Yo, hello and welcome. Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Vicky און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר איך פאנג אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing, וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously, so thank you for that. אויך אז דו קענסט ווערן א member, that would be greatly appreciated. כ'וועל דאס געבן אפאר מינוט דא, ווייל איך וויל אנהייבן די שמילי cast. און actually זייער excited, mucho excited. יעצט האבן מיר שוין צוויי likes. I appreciate יעדער איינער וואס איז געגאנגען קוועטשן דעם button. We will give it a few minutes. האלט נאך אינמיטן עסן supper, to be quite honest. כ'האב געמאכט א beef stew. א beef מיט די stew. כ'האב געוואלט זאגן מ'גייט עס געבן ביז 8:05, but ס'איז שוין 8:05, so מ'וועט עס געבן נאך א few minutes ביז די עולם פאקט זיך אריין, ווייל כ'וויל נישט אנהייבן מיט די עולם וועט פרעגן וואס ווען ווי וואו טוט זיך. כ'האב געדארפט שיקן א טעקסט, א test מיין איך צו זאגן. וועט עס literally געבן א few minutes און מ'וועט אנהייבן דאס. ס'האט שוין 7200 views. ס'איז א שעה און 42 minutes לאנג, so I hope it's good. אז איך האב ענק שוין דא, געב א פאר מיט די like button. געב א hit like. ס'גייט such a long way. Really appreciate it. Hershey. Hello and welcome. How you doing? How was your day? It's actually pretty interesting. Nice. Okay, דאס איז גוט צו הערן פאר מ'פאנגט אן. How was your day, Hershey? Oh, you watched it already. Wah, wah. I'm joking, I'm joking. Listen, Hershey, מ'קען נישט יעדעם צופרידנשטעלן at the same time. You know what I mean? But ווי לאנג מ'פאנגט אן, קען איך enjoyen מיין beef stew mashed potatoes. Did I watch Eli Weber and Chaimo? האב עס נאך נישט גע watched. איך try צו זיין זייער neutral, if you get what I'm saying. אבער קומען א סאך גריסן דערפון. ווייל איך לייג ארויף content, so מענטשן זאגן מיר זייער opinions, which I appreciate. And איך ווארט. Brooklyn. Hello and welcome. וואס איז א גוטע? דער? וואס אונז גייען מיר watchen אדער דער רעדסט פון? דער happens to be אויף די playlist. אונז מיר ווארטן ביז 8:10. Just צו מאכן א גראדע number. ס'האט עכט גארנישט צו טון, but א גראדע number it is. אז איך האב ענק שוין דא, געב אזא hit the like button, you know? Also Nachum Rosenberg has a new podcast. Nachum Rosenberg אדער Nachi Yavo? האסט שוין גע watch ט Brooklyn? I guess so, דו זאגסט אז ס'גוט. So, מיט 2 minutes ביז ס'פאנגט זיך אן. איך האב מיר דערמאנט צו מאכן supper שפעט. So, עס איך אריין אין די live. איינער פרעגט מיך וואס איך עס מיך. וואס איז, נא, עס איז beef stew. Ah, alright. יעצט גייען מיר דאס, יעצט גייען מיר דאס witness ן צוזאמען. אין איין מינוט ארום וועט מען עס אנהייבן. איך וויל קודם welcome ען יעדער וואס איז דא, אלע viewers, אלע likers. אז דו ביסט שוין דא, געב א hit the like button. און אז דו קענסט subscribe ן, even better. It would be greatly appreciated. But אויך צוויי musicians, music guys, צוזאמען. Sam Lebo. Hello. You started the carnivore diet beef stew. Funny. So מ'האט פריער גערעדט דערפון, right? אונז גייען מיר try ען carnivore diet in the next few days. גיי איך עס אנהייבן. דארף נאר זען, וואס מען מעג עסן און וואס נישט. מען מעג עסן אייער אין די carnivore diet? אדער strictly just meat? אדער what are we allowed to eat or not? Ah, okay. Strictly meat, mainly protein. נישט אייער נישט protein? See. I'm gonna have to figure that out, but this is the plan. All right. יעצט גייען מיר slowly דאס אויסלעשן. דארף דאס אראפברענגען. מען קען נישט געבן א לעש אויס אויף איין מינוט, אויפן צווייטן, ווייל otherwise we do problems. Shimon Cohen is crazy with his diets. Shimon Cohen? ווער איז Shimon Cohen? The video guy? דער וואס מען געבט א shout out? He did a 5-hour water fast? 5 hours? וואס איז דאס 5 שעה? 5 שעה גארנישט. Happens to be איך האב געטון א 72-hour fast. Oh, 5 days. Woo. So I did a 72-hour one. און איך האב געטון א 48-hour one. און נאכדעם נאכאמאל א 48-hour one. איך האב ליב געהאט די 48 מער ווי the 72, to be honest. The only diet and exercise I do is moving my hand from plate to the mouth. אזוי ווי איינער זאגט, ער גייט, ער מאכט exercise מיט toothpicks. און ווען ער וויל גיין צו די heavyweight, גייט ער צו Q-tips. Wow, 5 טעג water diet. מען דארף פארלירן א סאך וואג. Like, דארף אויך האבן די ריכטיגע medicines and stuff, like the vitamins. איך האב נישט געהאט דאס. Alright, לאמיר אנהייבן די Bichler Shmilicast episode. ס'איז דא מיט דאס קען בויען 5 וואכן. How could a human being do it? You would be surprised ווי לאנג a human קען גיין אן עסן, especially היינטיגע טעג, אונז, especially, in it could be days. Again, again, איך גיי זאגן עפעס יעצט, I'm not sure, איך האב נישט עכט the sources דערפון. But איינער, עפעס איינער האט זיך אמאל געוואלט נעמען דאס לעבן. A professor or something. And he decided he's not going to shoot himself or hang himself. ער גייט אויפהערן עסן, אזוי וועט ער ווערן קראנק. And he will go on. און ער געטרינקען און ער געלעבט, אזוי 90 טעג or something, he became much better. Na, okay, so יום כיפור איז צוויי זאכן. מען טרינקט נישט, און ס'איז אויך mental. Meaning to say, די 5 טעג קודם טרינקסטו געהעריג וואסער, מיט טיי און דו קענסט אפילו נעמען some vitamins and stuff like that. אין תשעה באב איז אויך mental. ווייל דיין קאפ, oh, מען טאר נישט עסן. But אינמיטן, ווען דו מאכסט א 5 day, קיינער force ט דיך נישט. So עס איז מער דיין אייגענע doing, which is easier. אונז מאכן אויף א נייע סארט געשעפט, א נייע סארט company, וואס נישט אין דער צאל. און ס'קען זיין, אז ביז א האלבע יאר גייט מען זיך טרעפן נאך אמאל און זאגן, איך האב נישט ליב די מען לייגט אריין, איך ווייס, אז דאס איז די style, but מען לייגט אריין snippets. וואו איז ער? איך זאג דיר, א fan. לא ווייסט הצליח, שוין. לא עבד. עס איז כמעט געווען אזוי. פאר דיך אסאך גרינגער, דו קענסט האבן אינגעלייט פאר 10 יאר און יעדער ווייסט. און איך מיין אז די episode איז גוט, just because די צוויי זענען אין די music line. אין די music industry, if you know what I'm saying. וואס זיי טוען, און דו ווייסט ער קומט אייביג on time און דער קען נישט drive ן. ס'איז געווארן א ווידיאו אויפן פלאץ, אן חזרות און גארנישט, פשוט אזוי מיט די talkback. זיי דארפן נישט וויסן וואס מ'קען אלס fix ן. אבער פאר מיר פאנגן מיר אן דעם episode וויל איך מאכן א special shout-out פאר אונזער חשוב'ע sponsor. אה, ניין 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 ניין. מורא'דיג חשוב, but גארנישט צו מיר. גארנישט צו מיר. דאס איז מיין podcast. מה זה snippets? מ'נעמט pieces פון אינמיטן די episode. Next אין ניו יארק. העלא יעדער איינער און welcome back צו נאך א שיינע אינהאלטסרייכע episode. היינט האבן מיר אונז א special guest all the way פון ארץ ישראל, פנחס ביכלער, דעם אלעמען באקאנטן leader פון די מלכות choir. אבער פאר מיר הייבן אן דעם שמועס. איך וויל סתם זאגן אז אין מיין opinion מלכות איז די number one as of now, although נעכטן האבן מיר אונז אויסגעהערט נשמה וואס they're creeping up. ס'איז נאר געווען די ערשטע, so וואס איך האב זיי געזען. אלעס גוטס! Hello and welcome! שיין דיר צו זען. איז וויל איך ענק בעטן בכל לשון של בקשה, זייטס אזוי גוט, subscribe טס ענק, like טס עס, share טס עס, א super like וואלט געווען סופער, אבער איך קען עס נישט פארלאנגען. אה, מיר גיימער אנהייבן release ן די episodes מוצאי שבת, די פאריגע episode האבן מיר שוין released מוצאי שבת, און פון היינט און ווייטער וועט עס ארויסקומען מוצאי שבת, און מיט דעם לאמיר אריינגיין אינעם שמועס אריין. פנחס, שכוח פארן אהערקומען. איך בין זיכער ס'איז נישט געווען גרינג, האסט מיך געזאגט דו האסט א חתונה נעכטן, האסט א חתונה מארגן, יא, אביסל busy דא, יא ברוך השם. יא, ברוך השם פאר דעם. He really explained it well. What מלכות is different than other choirs in this episode, I never understood it. I am ready, ווייל איך בין מורא'דיג mucho excited. שמילי. יא. נשמה איז really good, yes. So לאמיר זען, ס'פונקט ארויסגעקומען יעצט די ניגון, but ס'קען זיין one and done, we don't know. יא, מענטשן פרעגן די גאנצע צייט. אין ארץ ישראל רעדט מען, אין ארץ ישראל רעדט מען פון שמילי קעסט, וואס זאגט מען אין ארץ ישראל אויף שמילי קעסט? זאגט נאך ווערטלעך, שמילי האט געזאגט אזוי, מ'האט געזאגט ביי שמילי אזוי, זיכער, וואס מיינסטו? יעצט כאפ זאג דא טוט זיך. איבעראל. איך הער. די קול נשמע מסוף העולם ועד סופו. דארף אבער. ס'איז א נייע ווארט דאס, איך הער. איך מיין אז ס'איז א, מ'ווייסט נישט וויאזוי מ'נעמט אן א compliment. האבן סייעתא דשמיא. יא. מ'דארף האבן סייעתא דשמיא. ווי זאגט מען א יעדע. ס'איז גרינג פאר שמואלי צו זיין consistent מער ווי anybody else. ע, ער איז א זינגער, ער מאכט זיין געלט, ער האט צייט אינמיטן טאג. אויך ער איז א, לאמיר עס רופן א trustworthy מענטש, meaning to say, ער האט קינדער אין חדר, ער האט jobs, ער קען נישט רעדן עפעס stupid, so דאס מיינט זאגן איז אז ביכלער קומט אראפ צו אים, פילט ער safe. דא, איינער קומט אראפ האבן א שמועס מיט מיר, ער ווייסט נישט, ער, he's risking, why would he risk it? פארשטייסט? יעדער איינער האט היינט א podcast, מען קויפט זיך א mic, מיט א headphone, מיט א טישל, מיט א שטיקל sign, און מען הייבט אן רעדן, איינער איז אין אידיש, איינער איז אין ענגליש. אה, איינער איז אידיש, איינער איז אין ענגליש. Hold on. די אידיש איז דאך מיר, so let's be real. Hi Vigo, I watched the Chaimo interview and also Nuchem Rosenberg, so I won't stay. I will send you my comments about them later. All right. ווען האסטו אנגעהויבן צו זינגען און וואס גייט זיין נעקסטע יאר און אין די עולם מיינע יא, מסתמא. יא, יא. גייסט מיר פרעגן די שאלות היינט? דו האסט אנגעגרייט אפאר קשיות? ניין, גייסט אנגע. It's still hard for every second week, I can see. ס'איז נישט גרינג, but ער האט א definitely easier job. קודם ער edit עס נישט, ער האט א editor. ער קומט נאר אראפ, ער שמועסט. So עס איז, כ'מאך נישט אוועק. ער איז consistent. But ער, זיין starting line איז אביסל מער ווי anybody. פרעג נישט. אין three languages? וואס הייסט קומט ארויס אין three languages? ער זינגט אין דריי אנדערע languages? ווען האסטו אנגעהויבן צו זינגען? ס'איז געווען 3 יאר צו 4 יאר אלט? וויאזוי האסטו געפילט די ערשטע מאל ווען דו האסט גע. נישט, בכלל נישט דארט. אין וועלכע flop, flop זאגט מען? פארשלאג האסטו געהאט אויפן stage? פארשלאג. איך מוז זיך הערן, איך מוז הערן פון א פארשלאג. שוין, וואס מען מוז רעדן, זאל מען רעדן. אונז האמיר אמאל געהאט עפעס א פארשלאג, איך האב שוין מיט דיר געארבעט אפאר מאל, אונז האמיר נישט געהאט קיין גרויסע פארשלאגס. ניין, I don't think so. קליינע, קליינע יא געווען. קליינע איז אייביג, למשל איך דערמאן מיך יעצט, but עס מוז נישט זיין אז ס'איז דיין שולד. ס'איז געווען, איך ווייס אויף ווי. פון וואס רעדסטו? דו ווייסט נישט. אין לאנדאן. ניין, איך טראכט פון ארץ ישראל. וועלכע זאך אין לאנדאן? ס'האט געהאט א ריזיגע חתונה אין לאנדאן. יא, מיט מענדי הערשקאוויטש רב. יא, מ'האט געוואלט אסאך medleys וואס איז געקומען די לעצטע רגע, און ס'איז געווען שטיל, און מענדי הערשקאוויטש האט געמאכט piano אנשטאטס choir, אה, יא, די שלמה דאסקאל medley. די גם כי אלך, אינמיטן זינגט מען יענץ, יא. יא, but יענץ איז נישט קיין flop. א חתונה. Flop וואס אידן ווייסן. אה, דער איז flop, flop פאר די עולם איז שוין א אנדערע זאך. But חוץ דעם וואס א flop איז דא א קאנצערט וואס מענטשן קומען דיך הערן איז איין זאך, ווען ס'איז א חתונה איז איז. Three separate versions, Yiddish authentic version, English version. Okay, it will be interesting to see in here. Lipa posted this. Oh, interesting. Okay. So we'll see. We'll have to wait and see. J&H. Thank you. יא, איך האב געמאכט supper שפעט. So, איך those appetizing, but it's a beef stew on top of mashed potatoes. Just וואס איז, איז עס, especially אין ארץ ישראל. Thank you, though. וואס באקומט זיך חתונה, מ'האט א גוטע, מ'קען זינגען, טאנצן ביי די סעודה, מ'קען זינגען שטאט און גיין מיטן טאנצן. איין מוקדם ומאוחר, דא אין אמעריקע נישט, דא אין אמעריקע איז יעדע זאך אפגעשריבן, ס'איז דא notes, און מ'גייט מאכן די intro און דאן מוז קומען ענג. פארשטייסט? יא, יא, מיר מאכן סדר דא אין אמעריקע. Biggie, please go. Biggie, please go on Eli Weber's podcast. We've got a ton to talk about. איך מיין, אז איך גיי אים invite ן דא אהער. איך מיין, איך גיי invite ן Eli דא. ווייל איך זיך נישט גיין צו א podcast. קען זיין, איך וויל גיין. But I'd rather have a שמועס. וואס זאגן ענק, חברה? דעם, אגב. אוועקצונעמען די, די, די tightness, וואס דא on stage, צו מאכן מער א looseקייט. איך וויל רעדן אויף דעם, איך וויל, עס איז זייער אדרבה, אינטערעסאנט. יעצט, רעד יעצט אויף דעם. וואס פילסטו, אז די אמעריקאנער stages איז זייער tight און מען געט נישט קיין ישוב הדעת, דאס איז א דו נעמסט פאר מיר, פאר אונז, פאר choir, און אפילו פאר דיר, פאר singer, זיכער. זייער גוט אזוי. ווייל ס'איז זייער מסודר, דו גייסט אויף stage, און דאס גייט, דאן זינגט מען אויף א F minor, און דאס אויף א G minor. וויאזוי איז ער געווארן אבער א head guy פון מלכות? ער געווען א singer פאר דעם? און ס'קומט א intro, און נאך דעם יא, איך האב שוין באמערקט, Brooklyn, אז די Israelis האבן נישט אזא wild mind. Like, ער קען האבן א שיר יעדן טאג אין זיינע געהעריגע אינגערמאן ארומוואקן, אויך זיין א main guy. דא אין אמעריקע איז עס מער superstar type of מענטש. אין ארץ ישראל איז ער מער grounded, מער Yiddish, I would say. They stay, but they stick to their roots. One, two, three, and איי שטו מיר דא. ס'קומט אריין א רב, וועט ער ווארטן ביז מ'וועט ענדיגן די ניגון. וועט נעמען א G, פאם, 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 יו, מי. זיי מסודר. איך בין געווען מוצאי שבת אין א אנדערע וועלט, yes, אלעס גוט. א event אזא מלוה מלכה פון A-Time. האט מען געבעטן א מירון medley. פרייליך בין איז געווען, צבי דריקט אויף די, איך ווייס נישט וואס, קיצור אויף די tablet, מירון medley, מען עפנט אויף מירון medley, איז דא פארא פא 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 פאראם, פאראראם טאם. איך רעד פון די אידישע singers mainly. איך באמערק אז דארט זענען superstars, but ס'איז אנדערע מין וועג וויאזוי זיי communicate, I would say. טאראם, טאראראם. די שטודעלע, חוה, דער מיילעך בידערמאן, יא, די גאנ אלעס איז זייער זייער לפי הספר רופט מען דאס, זייער זייער פונקטליך און רואיג אין דער עולם. Is it big money? I'm sure, מען צאלט דאך פאר זיי צו זיין דא. טאנץ, ס'איז דא די ערשטע טאנץ, די second dance, אלעס איז זייער זייער מסודר. אבער ס'פעלט אביסל Human. ווייס נישט, Human touch. אין דער צורה פון דאס אינטעראקציע, אביסל קשר מיט די עולם. יעצט למשל דא בחורים, דארף מען נאכאמאל מאכן די דריטע פאל אין שטאט, אין שנעל, יעצט פאסט יא אזוי אין די, יא סאך מאל, איך קען נאר eben They are over 10K a night, but זיי דארפן עס טיילן, ער האט דאך א גאנצע crew. So ס'איז נישט ער מאכט 10. אנ אזוי ווי א choir member מסתם באקומט אזוי ווי the saxophone אדער a musician. א פאר הונדערט דאלאר א נאכט. He's not making big bucks. So מאך א חשבון, וויפיל מענטשן דו ווילסט. I guess יעדער קאפ האט, לאמיר זאגן, 450, 650 א קאפ. ווילסט פיר מענטשן plus א conductor, ווילסט אים, מסתם איז עס טייערער. תניא, תניא, אמר רבי שמואל אין דעם אין יהי רצון מלפון. אז איך קען איך זען אזוי אין די עק פון די זאל, דריי פערטל שרייען זיך אויף מיין איך בשירח מייכו. איך בין ממשיך פון דא, אהא, געשמאק צו זיין נייד. פארוואס נישט? ווייל דער עולם טאנצט, זיי מחירטן טאנצט לחיים. 1500 א מענטש. שירה איז 1500 א מענטש? איך, hello, שירה, האלא. trip אין א vibe. דא אין אמעריקע, אה, ונהנה לי בראש, אוי פאדאדאם. שלום רבותי, עס איז אוועק, שכוח. איך האב גארנישט געמיינט, מען דארף נישט, מען טאנצט באלד, חוץ מיט אריינקומען מיט טאנצן, פארשטייסט? איך קען ס'האט א שיינקייט, ס'איז זייער גרינג צו ארבעטן, ווען אלעס איז זייער מסודר. אבער סאך מאל I don't think so, I don't think so. 1500 א מענטש איז א סאך געלט. א musician מאכט, a saxophone player אדער the guitar doesn't make $1500 a night. I don't think so. קען זיין א one-man band, אמאליגע one-man bands, וואס ער נעמט care פון די sound און ער שפילט. ער קען, but I don't think so. Could be I'm off, קען זיין, קען זיין איך בין off, could be it's like, yeah. פעלט, פעלט די, אזוי פיל איך. מען קען עס טוען ביידע. איך טרעף מיך אסאך מאל אינמיטן א חתונה וואס איך דארף ארויסקאלערן, וואס איך דארף נעמען, איך דארף ווייזן פאר די שפילער, follow מיך, און איך, איך נעם יא די לייצעס. ממש ביי, טאקע ביי אזא משל, ווי ס'איז שוין סוף וויאזוי, פארוואס די זינגער מאכט אזוי סאך געלט? עס גייט אזוי. ער פאנגט אן זינגען, יעדער איינער וויל אים נעמען, און ס'איז נאר דא אזויפיל amount ווי ער קען גיין, ער קען נישט גיין אויף צוויי חתונות, קענסט דאס saying? קען נישט טאנצן אויף צוויי חתונות, so דער פרייז פאנגט אן ארויפגיין. As די pyramid ווערט קלענער, אלץ טייערער איז די פרייז. סעודה, און איך זינג אביסל א לעבעדיגע ניגון און איך זע ס'קומט אריין א מצב, מאך איך שוין די מצב. Sam לעבער זאגט ער ווערט א, ער ווערט א זינגער. דער עולם ווארעמט זיך אן פאר די ערשטע טאנץ. אינטערעסאנט טאקע, איך וויל דיר פרעגן, אין ארץ ישראל בחורים פירן ממש די זינגערס, בחורים לויפן, מאך אזוי, מאך שטאט, מאך שנעל, איך גלייב אז דא ווייניגער, יא? חתונות. דא רעדט מען נישט צו די ס'ווענדט זיך זינגער. ביי די חסידישע עולם אדער ביי די ישיבישע עולם. אלע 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 טרייען איינצוטיילן און מאך אזוי מאך אזי, ס'ווענדט זיך אין די זינגער צו אבער ער גייט. ארץ ישראל פילסטו מער ווען דו זינגסט א חתונה ארץ ישראל? ניין, ארץ ישראל ניין? פונקט פארקערט, ארץ ישראל. אפשר אין ארץ ישראל האבן מענטשן האבן רעספעקט פאר דיר ווייל דו ביסט א ריזיגער זינגער, א גאסט איז ער זאגט נישט פאר שמלי וואס צו טון. ווען ער איז א אויך ריזיגער ווען איך בין זינגער, אין הא? ארץ ישראל איז עס איז עס איז יא usually אלעס אפגעשריבן און ס'איז דא א סדר ווייל און. דו קומסט צו די גרויסע חתונות אוואו די בחורים זענען שוין. Whatever ס'איז. Second class citizen but די די בחורים בחורים. זענען זייער excited, בכלל ווען איך גיי אין אויסלאנד איז זענען די מענטשן מער צולאזט ווייל מען זיי זעען מיך נישט יעדן טאג so זיי האבן מער courage זיי מוזן צוקומען און זיי מוזן attack ן, אין אמעריקע איך וועל אים זעהן מארגן איך וועל אים זעהן איבערמארגן מען איז מער excited אין אויסלאנד. Okay. קוק אהער. ס'איז א גוטע lesson, די ווייניגער דו האסט עפעס, די מער happy ביסטו ווען דו באקומסט עס. אז דו האסט עס צו סאך מאל איז נישט אינטערעסאנט. גוטע life lesson. אז איך דארף דיך פרעגן, איך פרעג נישט קיין מחותנים, איך פרעג נישט פון די מענטשן וואס באשטעלן, די clients, איך פרעג דיך, דו האסט דיין choir, ווען ווען איך בין א מחותן און איך מאך חתונה, איך מאך אן event און איך וויל איך וויל ברענגען א א א זינגער, קען איך פארשטיין איך וויל ברענגען א זינגער פון ארץ ישראל. וואס וויל וואס ווילסטו ער זאל דיר זאגן אלעס גוטס? יא, איך בין popular, ער ווייסט. But מען try ט צו זיין עניוות, you know. איך וויל ברענגען אהרעלע סאמעט צו זיין וואו וויינבערגער, פארוואס זאל א מחותן ברענגען א אנדערע choir? Choir איז אלע די זעלבע. ניין, ס'איז נישט די זעלבע, האסט פינף. קוק אן די שמייכל, די די, what a weird way of saying it. קוק אן ווען ער גייט עס זאגן, קוק אן ביכלער'ס mouth, געט אזא צי ארויף זיין muscle. ברענגען א אנדערע choir, choir איז אלע די זעלבע. ניין, ס'איז נישט די זעלבע, האסט פינף אינגעלייט, ס'איז דא איין וואס איז די הויפט, וואס ער האט צוויי mic. איך פיל ווי ער מאכט אביסל חוזק, און ס'מוז נישט זיין, ס'קען זיין זיין אידיש translate אלס חוזק, you know, אזוי ווי מ'וואקט אריין אין א store, make me sandwich. ער דרוקט דעם קנעפל און ער רעדט צו די מענטשן, אויך א נייע זאך, עס איז נישט געווען, ווען איך האב אנגעהויבן זינגען איז שירה נישט געווען, יואלי האראוויץ האט אוועקגע back ט פון די mic און ער געמאכט אזוי מיט די הענט. מיין קשיא איז פארוואס האלטסטו דער מחותן וועט ארויסנעמען עקסטערע געלט, איך מיין ס'קומט אויס מער געלט between די flights און בלייבן אין האטעלס, די שפעזן, ס'קאסט קומט אויס מער, אפילו לאמיר זאגן מלכות versus שירה וועט מלכות זיין ביליגער ווייל די פרייזן לויפן אנדערש אין ארץ ישראל, but צו קומען קיין אויסלאנד גייט אים אויסקומען מער, איז וואס האלטסטו פארוואס זאל דער מחותן, ווייל זיי זענען פארוואס גוט. ביסט דאך יעצט דא, דו האסט דא ארבעט. וואס הייסט שמילי דער זינגער פרעגט אדער איז דאס געווען א pre-planned question? ווייל ער זינגט דאך מיט מיט choirs, so ער ווייסט וועלכע choir איז גוט און וואס נישט. I don't know. קען זיין ער האט אים גאר געגעבן א chance. איך בין דן לכף זכות אז ער וויל מסתם ער זאל explain ען. פארוואס טוט עס א מחותן אין דיין opinion? א מענטש מאכט א שמחה, ער האט אביסל געלט, איבעריגע געלט, און ער וויל מאכן עפעס unique, נישט צוזאמברענגען אזוי ווי יעדע נאכט שירה, פרייליך, צו מענדי, שמילי, לייבי, ער וויל עפעס, היינט מאך איך, איך מאך חתונה, איך ברענג א choir פון ארץ ישראל, ס'איז זייער אינטערעסאנט, און אסאך מאל איז דאס נאך אינטערעסאנטער, נאך פאר מ'רעדט וואס זינגט די choir, ברענגט פינף מענטשן, ברענגסט נישט סתם איין זינגער, ברענגסט א choir מיט די שיינע logo פון מלכות. האסט טאקע א number אז די מחותן זאגט דיר אז ער וויל נאר ברענגען דיר מיט נאך דריי, דו האסט א number אז דו קומסט קיין אויסלאנד א מינימום פון אכט זעקס זיבן מענטשן? כ'קען קומען פיר, אבער. דיר מיט נאך פיר. Shmuley is always busy that he doesn't understand to music, he just sings and he doesn't know anything more. That doesn't make any sense. That doesn't make any sense. Sam, איך בין דיין, איך בין דיין agent. You got it. I wonder if Shmuley has 3 million from just singing 10 years. אויב ער האט אוועקגעלייגט דאלאר אויף דאלאר און ער האט עס invested אין די SPY. אין EFTs? Yeah. איך מיט נאך דריי. דו מיט נאך דריי. אבער ס'איז זייער קליין, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט. So וואס זאגסטו פאר די מחותן אין אזא פאל? זאגסטו אים. I guess ער זאגט עס מער ווי די idea ווי איך קען גארנישט, לאז מיך אפ, איך קום זינגען, דאס איז מסתם נישט א זאך וואס ער, it's not like he doesn't know, מער אויף די point ווי לאז מיך אפ, איך קום נאר דא זינגען ביי דיין חתונה, און איך האב א agent נעם care פון די געלט, פון די אלע זאכן, און האמער און זאמער. ניין, מחותן מענטשן ווילן פינף, ווייל די picture וואס מען זעט א choir, אלעמאל זעט מען פינף מענטשן, פינף איז א. די picture. דאס פילט אן, דאס איז א פליישיגע sound. מינימום. רעדנדיג פון אנפילן, איך געדענק ווען בימים ההם, ווען איך האב נאך ארויסגעהאלפן אברומי שרייבער מיט די drum set, ער פלעגט האבן אזא פיצי drum set ווי אלע toms האבן אריינגעפיט אין די main kick drum פון די floor, but נגינה האט עס נישט ליב געהאט ווייל מענטשן האבן ליב געהאט גרויסע, גרויסע drums, מען וויל נישט די קליינע, איי די קליינע געסאונד בעסער, אה, זיי ווילן מען זאל זעהן, you know what I'm saying? איך בין שוין דא געווען נאך אכט מענטשן פאר א יאר, יא. ביי יואלי לאנדא'ס חתונה. יואלי לאנדא'ס חתונה איז געקומען אכט מענטשן, שפעטער איז דא געווען כ"א כסלו. What's my relationship מיט אברומי שרייבער? אונז זעמער friends. הייתי, מיין, you know, life goes and comes, but back in the day ווען ער האט אנגעהויבן דראמען פאר נגינה, יענע צייטן בין איך געווען close, איך פלעג אים העלפן שלעפן זיין drum set און ער האט מיר אויסגעלערנט דראמען. אויך אין קרית יואל, אויך אין וויליאמסבורג. קיצור ס'איז אריין אפאר דזשאבס מיט טאקע מיט א גרעסערע עולם אכט מענטשן, אבער איז קודם כל מענטשן ווילן א surprise. But איך מיין ער איז נאר יעצט obsessed ווען ס'איז 100,000 דאלער, איך גלייב נישט ס'איז געווען ווען ס'איז געווען 900 דאלער, if you get what I'm saying. צווייטנס, כולם אהובים כולם ברירים, אלע זענען גוט, אלע choirs אין אמעריקע, אמת גוט, נישט נאר גוט, זיי זענען. קוק אן זיין אויגן ווען ער זאגט אלעס איז גוט. קוק אן זיין אויגן. איין אויג געט זיך אזא קליינע מאך צו ווייל, אה, וועגן דעם גיי איך מיט sunglasses, but געב א קוק. איז קודם כל מענטשן ווילן א surprise. צווייטנס, כולם אהובים כולם ברירים, אלע זענען גוט, אלע choirs אין אמעריקע, באמת גוט. באמת גוט. נישט נאר גוט. Did he practice a lot? נאך 8 שעה פרעקטיסן פלעגט ער נאך אלץ פרעקטיסן 8 שעה. דער מענטש האט געפרעקטיסט for years. וועגן דעם איז ער אזוי גוט. זיי זענען די מורה דרך. וואו זענען די אנערקענטע choirs, אדער מיר זאגן, דא אין אמעריקע? שירה. ווער זענען די אנערקענטע? האסט שירה? האסט ידידים? האלא, האלא, האסט אים געפרעגט. דו האסט דיך נישט געפרעגט. סתם זמרים, לב, זי האט נישט קיין choir מער, האסט דריי. ס'איז נישט דא מער, ווער נאך? ס'איז דא ער, שלמה רוט, חבריא. ס'איז דא אויך א וויזשניצער אפשר? ס'איז דא עפעס קבוצות אדער זאכן וואס גייען? א וויזשניצער, אבער דאס איז מער פאר, יא. Did you go with אברומי צו פסח programs? ניין. ניין, ניין, ניין. איך רעד פון ווען ער האט נאך די ערשטע מאל ער געגאנגען דראמען ביי א חתונה. I'm talking about way way back when, נאך פאר ער געהאט א קאר אפילו. פלעג מען פארן מיט די train צו דזשאבס. אויף חסידישע עולם. ממש חסידישע, נאכדעם איז דא תנועה, א נייע choir. נאך נישט געהערט. לאנדא, לאנדא האט א choir. Wow. Anyway, so. Okay, וואס ברענגט מלכות? ער האט אים געפרעגט א question, ער האט עס געענטפערט, און ער גייט, און ער נעמט איבער די podcast, got it. איך מיין אז מלכות ברענגט קודם כל בין נישט א זיכער אנדערע אלעס סארט גוט. געפיל און גוטע אנדערע question דא. סארט גאנג אין זינגען. ס'הייבט זיך אן פון די חסידישקייט, מלכות איז אביסל מער חסידיש, אבער ס'איז נישט מער חסידיש אין די זאגן די ווערטער, די vibe, די energy איז אסאך מער חסידיש. Hello and welcome. Before the trombone player became frum? Oh, די רעדסט פון פארקאש, וואס איז געווארן, ער שפילט נאך אן trombone, ער שפילט מיט די היט און העקל. איז א ווייטע cousin מיינער גראדע. נאך מער טאנצנדיג, איז נישט אז מען טאנצט אויפן stage, די סארט, די feel אין די זינגען איז אביסל מער ארץ ישראל'דיג, אזוי מער ווארעם. און מחותנים זאגסטו קען זיין ווילן דאס? יא, מחותנים ווילן. Come on! ער זינגט גוט. I saw him a few times in KRM, KMR. יא, אבער דאס איז שוין שפעטערע יארן. איך רעד נאך פאר די אלע זאכן. ווען זענען מיר נאך געווען babies. ער איז נאך געווען א baby. Like, איך דענק נישט וועלכע יאר ס'איז געווען, but מיר נאך געפארן מיט א train צו job sites, צו חתונות. ער האט נאך געהאט א beeper, מיין איך. ער האט באקומען א beeper, געדארפט call נגינה. ער האט נאך געפארן מיט זיין כאלאטל. יעצט, צווייטע זאך, מלכות אויך אין ארץ ישראל האט א געוויסע נפקא מינה, מלכות מיט אלע choirs, ווייל מלכות איז. איז כאילו א ממלכה פאר זיך וואס פירט די stage בדרך כלל, וואס מיין איך צו זאגן? אין די וועלט, א choir איז א חלק פון די band, די זעלבע leader. נגינה, ער האט נאך געארבעט פאר נגינה. פרייליך איז שפעטער זיין אייגענע band, ער האט געארבעט פאר נגינה, נגינה איז געווען אזוי ווי פרייליך איז געווען אמאל נגינה, איך ווייס נישט צו זיי זענען נאך היינט around, און ער איז געווען א, אויב א drummer האט ארויסגעקאלט, like sick אדער נישט געקענט אנקומען, איז ער געווען די standby. און איך געדענק ווען ער האט באקומען א דזשאב, ער איז מיר געלאפן ווי happy מיר געווען. שרייבט notes. ער האט אריינגעלייגט האלא, יעדע יעדע אינטש האט ער אריינגעלייגט, יעדע שעה אין טאג האט ער געדראמט. ס'פלעגט זיין, אויב איך גיי אים אמאל האבן אויף די אויף די שמועס, וויל איך נישט אוועקגעבן אסאך זאכן because it's interesting stories. Basically he is advertising branding מלכות, he didn't sponsor יובי. Brass, פאר strings, פאר פאר די גיטאר. כ'האב ליב ווי ער זאגט brass, brass. שרייבט notes פאר brass, brass. פאר strings, פאר פאר די גיטאר. Every good player is like that, yes. But usually, איך נעם נישט אוועק קיין דאס, but פון פון קיין אנדערע player, but usually ווען איינער פאנגט אן יונג, גייט ער דורך יונג, like אלס קינד ער געדראמט, ער האט אנגעהויבן פון zero ביי סאך א עלטערע עידזש, ער האט זיך געדארפט אריינברעכן. ניין, אויך פאר די choir. יא, אגב אין די choir דא בדרך כלל אויך מענער, אויך פרויען, אלע זענען אין choir, אלעס איז איין leader, ער פירט די גאנצע זאך. יעצט זאגט ער פאר די brass מאך או או, יעצט זאגט ער פאר די choir מאך די יא, איך געדענק מ'קען נישט מאכן די זעלבע exactly. זאך, איינמאל מאכן זיי דו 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 דו, און זיי מאכן די זעלבע דו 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 די זעלבע זאך. If I have to guess, זעכצן זיבעצן האט ער אנגעהויבן דראמען אינדערהיים, אין א אין א shed, but דער מענטש האט געהאסלט bro. איך געדענק, יענע צייטן האב איך אים נאכנישט געקענט, איך האב אים געקענט ווען ער געוואוינט אין וויליאמסבורג. שאלות מיט תשובות, אבער ס'איז למעשה איין איין קאפ פיר די גאנצע זאך. ביי די חסידישע עולם, אדער אן ביי די Taylor, יא, ער געוואוינט ער געוואוינט אויף Taylor, but איך מיין איך ווייס נישט ער געדראמט אויף Taylor, זענען געגאנגען מיט הערשקאוויטש, מענדי, און מענדי האט געשפילט, זיי האבן געהאט א א שין ד', א shed. עולם, א choir איז א כאילו א חיה פאר זיך. Izzy, hello and welcome. I had a long day, was on the road for 10 hours. Now it's time to relax. Oh, nice. Enjoy your relax. Thank you פארן זיין דא מיט וויגי. דיין relaxation מיט וויגי. אונז זענען די איינציגע פאלק. Well, must be interesting, please collab. אלעס גוטס, גלייב מיר, גלייב מיר איך וויל. But געדענקסט איך האב מסביר געווען וועגן risk און rewards? דאס איז די risk און דאס איז די rewards. So איך push נישט קיינעם. יעדער גייט אנקומען בעתו בזמנו האט מען מיר ארויסגעלערנט. עס איז דא צוויי leaders אויף א stage. עס איז דא מענדי הערשקאוויץ, צו צבי, צו מונה, צו יהודה גלילי, און עס איז דא יואלי הורוויץ. פרייליך, יא, יעצט איז זיין band היינט. עס איז דא א leader אויף די choir וואס זיי דארפן זיך קומען צוזאמען, יא די chord דארף שטימען, אבער ער מאכט זיין lines, און זיי מאכן זייער lines, כאילו א אנדערע ממלכה. מלכות איז נאך אסאך מער פון דעם, מלכות איז כאילו א שטיקל זינגער אסאך מאל, ווייל מענטשן וואס נעמען מיר, נעמען מלכות, אסאך מאל ווילן פון מיר אויכעט מח. You gotta do a live interview too? Hmm, לייגן מענטשן pressure? ס'איז אסאך pressure חברה. So איך וויל נישט זיין, ס'איז מיר גענוג שווער צו convince'ן מענטשן צו קומען אן די live, if you get what I'm saying. Playlist, בויען רעיונות, א שיינע חיפה, זאג מיר וואס זאל קומען נאך וואס, און וועלכע ניגון קומט דא, און זאל איך בויען א שיינע medley, און קיצור מענטשן ווילן אסאך אז מיין קאפ, אסאך מער פון סתם א choir, נישט סתם א choir זאל שטיין און מאכן קולות און lines, מ'וויל די מח, די בויען, די מחשבה פון מלכיות, די production. יא. Basically ער ברענגט, as a leader ברענגט ער אסאך צום טיש. ס'איז נישט ער showט up און ער just ליינט sheet און ער זינגט מיט. ער זאגט ער איז דארטן פון די beginning. ער מאכט זיכער אז מ'גייט זינגען וועלכע ניגון, מיט דעם, מיט יענץ. ער איז אזוי ווי אויכעט א פירער. Okay. אריגע, so און דו קומסט און דו שטעלסט אויס, לאמיר זאגן עפעס א סיום, עסטו אויסשטעלן א שיינע medley פון תורה ניגונים, אהא אהא. און איך האב, איך האב א געוויסע קאפ, איך האב, איך וויל רעדן וועגן דעם, למשל אויב מ'רעדט וועגן תורה ניגונים, איך בין געווען פאר 2 יאר, ס'איז געווען א הכנסת ספר תורה פון גערע בחורים, גערע עלטערע בחורים האבן געמאכט א ריזיגע הכנסת ספר תורה, און זיי האבן געבעטן, ס'איז געווען גלייך נאך וואס ס'איז ארויס די medley וואס הייסט גלות וגאולה, זייער א שטארקע medley וואס פינקי זינגט מיט זאנוויל, פינקי'ס ניגונים אויף גלות וגאולה, האבן זיי געבעטן, זיי ווילן גלות וגאולה number two. Okay, וועלכע ניגונים? זאגן מיר, מאך מחרוזת תורה, תורה medley, האב איך זיי געזאגט, רבותי, מחרוזת תורה איז אזוי ווי מאכן מחרוזת אידישע ניגונים. עס איז דאך דא טויזנט, וואס איז תורה? תורה איז. זייער ברייט. יא, האב איך זיי געבויעט א מחרוזת א medley וואס הייסט קי"ט. אלע תורה ניגונים פון קאפיטל קי"ט. ס'גייט לפי די אלף בית, אלף, ס'איז דארט נר לרגלי דבריך, און ס'איז דא דיין ניגון, דיין ניגון, יא, אויך טעותי, יא די אלע די אלע ניגונים, ס'שטייט יעדע מאל ס'קומט די אות, נון, די אות מיט א ניגון, מענטשן ווילן אסאך מאל עפעס unique וואס די choir present. כ'ווייס נישט צו דו האסט שוין געזען צו געהערט, יעצט איז ארויס ימי בראשית. א medley וואס פארציילט גאנץ חומש בראשית, ס'גייט נח, אברהם, יצחק, יעקב, שבטים, אמהות, מנשה, אפרים, זייער אינטערעסאנט, אויך א קאנסעפט וואס מ'האט געבויעט פאר שבע ברכות וואס איז געווען אין די סיטי. יא די גרויסע די גרויסע שבע ברכות. פון די קעמלען, ס'איז געווען די זעלבע פלאץ ווי רבי אבשלום האט חתונה געמאכט, די די סיטי. איך האב actually נישט ליב געהאט די יענע ווידיאו אזוי שטארק, די ניגונים. But די פינקי one ווייס איך פון וואס ער רעדט פון זאנוויל און איך מיין אז יענץ איז א ten. זייער ווייניג זענען tens, יענץ איז א ten. יא right. יא די גרויסע פלאץ. זאנוויל מיט מאטי שטיינמעץ. וועמענס קאפע וועמענס קאפע איז דאס געווען? פאר ווער ס'ווייסט נישט, ס'האט זיך ארומגעדרייט ווידיאוס געווען א גרויסע event געווען א שבע ברכות א בר מצוה א שבע ברכות שבע ברכות וואס מ'האט געזען קעמלען און מ'האט געזען מענטשן ווי אנגעשטעלט ווי פארשטעלט ווי אראבער ס'איז געווען א גאנצע theme פון אברהם אבינו פארצייל מיר, וואס איז דארט געווען? ווער האט דאס געמאכט? עפעס א עושר? א עושר, יא. ניין ניין ניין. א גרויסע ארעמאן, גראדע נאך די Section eight אפיס, און נאך די food stamp אפיס, איז דא איין אפיס נאכדעם ווי מ'מאכט גרויסע שבע ברכות. Usually מענטשן קוקן נישט. דען ווער דען זאל עס מאכן? א גרויסע עושר אין ארץ ישראל. Obviously. איך ארבעט מיט אים יעדע חתונה, יעדע חתונה, שבע ברכות אלעמאל בויט מען שיינע רעיונות. מען האט שוין אלעס געמאכט, איך האב באמת אלעס געמאכט, יעצט איז. די rubber band אין קאפ איז שוין אויסגעצויגן, וואס נאך קען מען מאכן? וואס נאך, וואס קען מען? מען האט שוין אלעס געמאכט. קומען, מען האט געמאכט א meeting, ער זאגט מיר ברענג מיר א שבע ברכות, אה די חתונה די מאל איז געווען. אה come on, finish יענע sentence, ברענג מיר א שבע ברכות וואס קיינער האט נאכנישט געזען. ביסל ווייניגער, come on. ווייל ער האט, ווייל ס'איז געווען אביסל א רבישע חתונה, און דארטן האט ער נישט געקענט, דארטן דארט האט ער נישט געקענט push ן, איי איי איי. דאס איז געווען מאיר אדלער, אהרעלע, יענקי דאסקאל, זאנוויל, אבער רואיגער, נישט נישט עפעס משוגע. משוגע. איך וויל טאקע פרעגן פאר דו גייסט ווייטער, אין אזא פאל איז דיך שווערער ווען דו ביסט שוין ביי א משפחה פיר פינף זעקס מאל און ער רופט דיך נאכאמאל, באקומסטו א mental pressure, וואס גיי איך דא טון, איך האב דאך שוין אלע מיינע סחורה האט ער שוין געזען, so ס'ווערט אביסל שווער, so דא קומט נאכאמאל אזא מחותן. Just imagine די budget. פון איין זייט איז עס א קאמפלימענט, א מענטש קומט זאגט נאכאמאל און נאכאמאל, אבער פון צווייטע זייט דארפסטו ברענגען רבי, מ'נעמט דיך, דארפסט top ן די לעצטע מאל. האב איך אים, ס'איז געווען פאר ימים טובים, פאר ימים נוראים, אלול, האב איך אים געזאגט ווען די חתונה, האט ער מיר געזאגט ערגעץ חשון, זאג איך אים קוק אן, ס'איז אינמיטן חומש בראשית, מ'גייט עס מאכן דארט אין די די סיטי, אין די די סיטי איז דארט אין די אראבערס, ווער ס'ווייסט, לעבן ים המלח דארט, און מען גייט מאכן די גאנצע שבע ברכות גייט זיין ארום חומש בראשית, די עסן איז געווען יעדע שלב איז געווען לשונות של בקר מיט חרדל, נזיד עדשים אלעס חומש בראשית, און אלעס איז געווען אנגעטוהן, ס'איז געווען די אוהל פון אברהם און פון אלעס וואס מען האט געזעהן, און די music, פארשטייט זיך מיין חלק איז געווען בכלל אלעס איז געווען ארום אברהם יצחק יעקב, און אינמיטן די. איך ווייס איך פארליר א viewer but שלאפן איז בעסער. במעמד איז געווען די די ימי בראשית ימי בראשית medley וואס דארטן האט מען געבויעט די גאנצע זאך. איז זאג איך מענטשן אסאך מאל ווילן די זאך מענטשן ווילן מען רופט מלכיות איך ברענג דיר אהער אבער ברענג עפעס נישט סתם שטיין און אה ברענג ברענג קראפ ברענג מח. Alright איזי, welcome back. צו די צו די חתונה צו די שבע ברכות אדער וואס נאר זאל זיין. האסט דאך. ס'זאגט וואס איז unique, ס'מאכט אסאך sense אז די מחותן זאגט כ'האב אלע מיינע חברים האבן אסאך געלט און דער האט שוין נעכטן גענומען שירה דער האט נעכטן גענומען ידידים, וואס קען איך זיין מער? ס'דא אסאך מאל וואס מ'נעמט פינף זינגערס, פינף זינגערס, כ'קום אן צו א חתונה, בעני פרידמאן, שמילי אונגאר, בערי וועבער, שלמה, פינף זינגערס! און אלע זינגער ווילן נישט. וואס זינגען מיט די אנדערע? יא, ווייל איך ס'איז שווערער. ס'איז שווער. זיכער. מ'קען נישט האבן פינף קאפיטאנס אויב אלע זענען בעלי גאווה איז דאס געפערליך, ווייל מ'שלאגט זיך. יא, און אויב האלט זיך יעדער קליין, זינגט נישט קיינער. So by the way, ווען דו ווען דו זעסט פינף זינגערס שטייען און שמייכלען זאלסטו וויסן אז איינער, at least איינער זאגט דארטן he's just playing it, ער וויל נישט האבן קיין שמייכל. ס'איז געשען, ס'איז געשען, ס'איז שטיל, זינג דיר, זינג דיר, שטאט צו רעדן. און ס'מאכט sense פארוואס ס'איז געשען, ווייל ווייל איך דארף deal ן מיט די זינגער מארגן, איך דארף נישט deal ן מיט די מחותן מארגן, so איך וויל מאכן זיכער אז דער זינגער האט זיין כבוד און ער הייבט אן די ניגונים און ער זאל נישט מארגן גיין זאגן, שמילי אונגאר, פארשטיי, מ'קען נישט מיט אים ארבעטן, so. ס'איז א פראבלעם וואס מחותנים ווייסן נישט, זיי ווילן זיין unique, און זיי ווילן מאכן עפעס בעסער וואס דער אנדערע האט נישט געהאט, ברענגט מען 20 זינגערס. און you know, ס'איז שיין, ס'איז גוט, but איך מיין אז ס'איז דא א לעבעדיגקייט אין א חתונה, ס'איז דא איין זינגער, און. און דער זינגער הייסט שמילי יונגער. Alright, I just had to say it. ער פירט עס, כאפסט? ער האט אן אחריות, פארשטייסט? אין שני מלכים משמשים כתר אחד. There you go. מ'דארף האבן איין מלך. און פארוואס קענען זיי נישט מאכן פינף זינגערס, אבער יעדע האלבע שעה א צווייטער זינגער, לייג נישט ארויף אלעס אויף איינמאל. זאך וואס איך מיין אז מלכות האט אויך, איך האב א געוויסע וועג פון די lines מיינע, ס'איז אביסל אנדערש פון אלעמען, איך בין געזעצן די וואך מיט נפתלי משה ביי א שמחה דא אין אמעריקע, נפתלי משה זאגט מיר, איך פיל אז אין די לעצטע אינגעלעך סידי, זייער א שיינע סידי אגב, מלכי זינגט דארט אסאך זאכן, ס'איז דא זאכן lines וואס איך האב געמאכט, די לעצטע ניגון, שלום עליכם משיח דרם באם, דאס האב איך געמאכט lines, און ס'איז דא זאכן וואס מלכי זינגט וואס נישט איך האב געמאכט, כ'ווייס נפתלי משה צו אנדערע, ס'איז געקומען פון די סטודיאו פון נפתלי משה. בדרך כלל באקומסטו שוין די lines אדער בדרך כלל מאכסטו די lines? אה, ס'איז דא זאכן וואס וואס למשל נפתלי משה גרייט אן lines, אדער אנדערע גרייט אן lines, און ער שיקט דאס צו מלכי, און מלכי קומט אריין אין סטודיאו, און מ'זינגט אריין. און דאס וואלט געווען די וועג, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט אין די גאנצע. By the way זייער ביידע פאות האבן די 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 ס'פאנגט זיך אן פון דא און ס'ענדיגט זיך דא ביי די ס'האט די די bridge. Interesting. ס'דא איין leader, so אה ס'דא. By the way I cooked today for 15 people supper. Nice! Nice! Viggy would call it a gig. Would say a gig. Hey listen. Arranger א gig קוקט עס אויס בעסער, sound בעסער. מאכט ער די brass lines און ער מאכט די arrangements פאר די strings און ער מאכט די arrangements פאר די vocals. זייער שיין. נפתלי משה זאגט מיר אז ער פילט אז מיין ל. דאס איז באבוב'ע פאות, נע? סאטמאר, מען גייט אזוי. And I was in the hospital. I'm sorry הערשי גרין. I'm sorry. איזי זאל דיר גיין וויזיטן? די pro speed. Hello hello. מיינע lines וואס איך מאך פאר מלכות, אה ס'דא איין ניגון אין די סידי, שלום עליכם משיח. קאלמי! Hello and welcome! מיר האבן זיך געמעקט. זאג מיר ער פילט אז דארטן מיינע חברה זינגען בעסער פון די אנדערע זאכן. זאג מיר פארוואס? צאלסט מער פאר זאכן וואס דו מאכסט? איך האב געזאגט ניין, נאר מיין מיין סארט lines זענען מיין תורה, מיין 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 בליק אויף די גאנצע די גאנצע מהות פון א choir, אז אזוי ווי א brass שפילט ווי א brass, און א strings שפילט ווי א ווי strings, ווי א string. א choir דארף זינגען ווי מענטשן, נישט ווי פא פא רא פא פא רא פא רא פא רא פא רא פא רא יא, מיט dynamics יא, ס'איז זייער שיין, ס'איז זייער שיין, פא רא פא רא פא פא, מ'קען מאכן זייער זייער שיינע זאכן. אבער אזוי זינגט מען נישט, מ'זינגט טוב הטוב אזוי, מ'זינגט א פייער ברענט גאר, אזוי זינגט א choir. מיינע lines, רוב lines פון מלכות זענען געבויעט אויף אויף סארטן כאילו. דאס איז גאנץ א שטארקע point וואס ער זאגט. ער זאגט ביי אים זינגט מען די actual line, מ'מאכט נישט די אלע acapella sounds אזוי ווי סווירא tapes. Interesting. אידעלעך וואס פארן א. We're getting a insight by the way. מען מיינט ס'איז אזוי simple, מען געט א קימו, מען set אויף mics, מען זינגט, it's not so simple. אסאך אזעלכע זאכן, זייער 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 מיט א געפיל. לאמיר דיר challenge ן, איך גיי זינגען א ניגון, און זאג דו מיר וואס וואס למשל שירה וואלט געמאכט אויף דעם, און נאכדעם זאג דו מיר וואס דו וואלסט למשל אויף דעם געמאכט, כ'קען דיר אזוי פארהערן? לאמיר זען. אה, מיך טראכטן א גוטע ניגון, אה. איך גיי אנהייבן די ניגון, און דו דו מאך מיר די line וואס דו מיינסט שירה גייט מאכן. Okay. אוי מי ידמה לך, ומי ישווה לך, ומי יערוך לך, מי ידמה לך. דאס וואלט שירה וואלט געמאכט אזא מין אההה זאך. יא. ס'איז שיין. ס'איז שיין, ס'איז גאוניש, ס'איז מוזיקאליש. יא. But דו וואלסט נישט געמאכט אזא line. ניין, כ'וואלט געמאכט אדער מיט ווערטער, okay, זינג נאכאמאל. ס'איז אינטערסאנט, איך האב נאך קיינמאל נישט דאס אויפגעפיקט. Interesting. זעסט, פון דא און ווייטער האט מען עס זען. ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערך לך ומי ידמה. צו זינגען. Wow! דאס איז שיין. איך האב ליב, that's why I guess האב איך ליב געהאט מלכות. Without even knowing it, ווייל איך האב ליב דאס, די. מוזיקאליש. יא. But דו וואלסט נישט געמאכט אזא line. ניין, איך וואלט געמאכט אדער מיט ווערטער, okay, זינג נאכאמאל. אוי מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יברך לך ומי ידמה. למשל. ס'איז זינגען, ס'איז זינגען. ס'איז א אנדערע סארט. יעצט אסאך מאל. זאכן די די אנדערע די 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 שירה style קען זיין גאר גאר מוזיקאליש, מלכות מאכט אויך אזעלכע זאכן, און שירה מאכט אויך זאכן ווי מלכות, אבער די base פון די lines פון מלכות איז געבויעט אויף א. ער געט אוועק אזעלכע insight. כ'מיין you know ער געט ער געט אוועק אפשר שירה ווערן בעסער, הא? גאנג וואס ס'זינגט זיך. מער melodic. יא, יא, מער melodic. But I guess ס'איז just styles. ס'נישט, ער זאגט נישט ס'איז א negative. ס'איז just styles, און מענטשן האבן ליב דאס, און מענטשן האבן דאס ליב, you know. יא, יא, איך פארשטיי. איך האב געזען ווי זי מאכט דיין line אויף פייער. יא. מאכסט אזא, אזא, דו לויפסט אים נאך, א פייער, איך וועל זינגען, א פייער ברענט גאר הייליג און גוט, א פייער ברענט אין הארץ פון א איד, ווי נאר מיר זענען, יא, ס' complement זיך, איך פיל ווען איך זינג יעצט אז עפעס ליינט מיך אונטער. יא, ס'פארט א ניגון, ס'פארט א ניגון, ס'איז נישט סתם אזא אה. ער איז number one, again אין מיין rating. יא, ס'איז מער, ס'איז א וועג, ס'איז א וועג, אבער דו פרעגסט פארוואס מענטשן אין ניו יארק ברענגען מלכות פון ארץ ישראל נאכאנאנד, כ'האב נישט געפרעגט מלכות, but בכלל א choir. But מ'דארף ארויסברענגען א point, די reason פארוואס מענטשן ברענגען מלכות איז ווייל דו קענסט האבן שירה און איך קען האבן מלכות. Hello Sally! How you doing? Hello and welcome. פון אויסלאנד. So מלכות, מלכות ברענגט עפעס שטארק צום טיש. ס'איז שווער אריינצוגיין אין דיין choir, דו נעמסט אריין גרינג, וואס איז די מהלך, וואס איז די יא, וואס איז טאקע די process? Pens and papers please. מ'זאל אנהייבן שרייבן, אפשר וועל איך נאך join ען דארטן. קודם כל איך נעם נישט אריין. וויפיל חברה האסטו? אויב מענטשן פרעגן רבותי מען נעמט נישט אריין. וויפיל? ס'דא ס'דא צווישן 20 ביז 25. דאס איז וואכן און שבת? ניין ניין, שבת איז זייער ווייניג, נישטא נישטא צופיל שבתים, די צאל איז זייער שוואך די שבתים, על אף איך פארשטיי דא שירה און אנדערע ארבעטן קנאק שבתים, ניין, איך אישות'דיג בכלל, איך גיי נישט ארויס שבתים, זייער ווייניג, דריי פיר פינף מאל א יאר זייער ווייניג. ס'איז בדרך כלל אויכעט גאר, בדרך כלל איז עס חוץ לארץ, אדער Europe אדער ניו יארק. יעצט אריינגיין צו די choir, מ'מוז האבן מינימום experience, אדער אין studios, אדער אין choirs, אדער זינגען, איך קען נישט אז אז די ערשטע מאל אז די זינגער האלט א mic איז ביי מיר אויפן stage, ס'מוז זיין. ס'איז נישט קיין מקימי דזשאב. יא, יא, איך קען נישט, איך קען נישט. וועגן דעם בעט איך אלעמאל קודם כל זאל מיר שיקן א ווידיאו ווי דו זינגסט, שיק מיר נישט א נישט א recording, נישט א הקלטה, נישט ווייל ס'איז גארנישט, און נישט א picture, איך דארף זען א ווידיאו, דארטן זע איך די געפיל פון א מענטש וויאזוי. מען דארף אויך מען דארף אויך אויסקוקן נארמאל. יא. מענטשן הערן מיט די אויגן. אוה. רואים את הקולות, שוין געווען קבלת התורה, יא. Makes sense. דו ווייסט עס שטייט, ס'איז א ווארט פון חזקוני. ס'איז אזוי ווי ווען די presidency האט אנגעהויבן גיין אויף TV, האט זיך גע change ט די presidency צו good looking. Meaning to say איז אברהם לינקאן וואלט קיינמאל נישט געוואנען ווייל ער האט נישט אויסגעקוקט גוט. You need to you need to have a minimum credit of 750 to get into the choir. גוט. רואים את הקולות, עס דארף שטיין בכל. וויגי you qualified you sing every day live. Exactly. Plus דאס plus דאס. Plus די בין אויך א musician. שומעים את הקולות, אדער רואים את המראות, וואס איז דאס רואים את הקולות? זאגט ער ווען א מענטש. I love his Hebrew accent floating around behind his Yiddish. יא, די די לשון קודש'ע ווערטער זאגט ער מער אויף א העברעאישע so ס' sound מער flowy. זעהט א זאך וואס ער הערט, ווען דו הערסט למשל א boom און דו זעהסט עס, איז דאס אסאך מער, די הערן ווערט אסאך מער, באקומט מער משמעות, וועגן דעם זאגט ער, עשרת הדיברות קבלת התורה איז געווען רואים את הקולות, מענטשן האבן געזעהן, האבן געהערט וואס זיי, נאכאמאל, אין קבלת התורה האבן מענטשן געזעהן וואס זיי הערן, מען האט געהערט א קול און עס איז געווען געשריבן אנכי ה' אלוקיך רואים את הקולות, און אגב, אפשר וועט מען נאך רעדן וועגן דעם, די גאנצע idea פון ווידיאוס און קליפן וואס מ'נעמט ארויס, דאס איז למעשה די idea. אז א מענטש זאל זעהן וואס ער הערט. רואים את הקולות, יא. א מענטש הערט א ניגון און ער זעהט וואס. ער וויל זעהן וואס ער הערט. Now making tons of money, הא? אמאל פלעגט זיין just audio, מען קויפט א CD, יעצט וויל מען זען וואס מען הערט. איינע פון מיינע bucket lists, איין זאך וואס איך וויל נאך, נישט איין זאך פון די bucket list, איין זאך וואס איך וויל טון איז זינגען at least ביי איין event as the choir. איך האב מיך אנטון שיין, whoever is listening, איך האב מיך אנטון שיין, איך וויל נישט ארויסשטעקן, I just wanna do it. Like, איך גיי נישט אנקומען אזוי, איך וויל אנקומען מיט א suit, איך וויל מיך צושטעלן as much as possible. So צוריק, so דו בעטסט א ווידיאו ווי any ניגון, מען דארף audition ען, מען שיקט דיך אריין א record. I don't need מוסר from him, shut up and sing. So אזוי ווי shut up and dribble, הא? פאר LeBron James. וויאזוי מען זינגט. יא, און דארטן איז דא, ס'איז דא אסאך מאל surprise ן, און אסאך מאל אויך פארקערט, אסאך מאל קען, ס'איז דא איינער וואס אויפן ווידיאו וואס ער האט געשיקט, איז ער wow, איך רוף אברומי גאלדשטיין, איך זאג אים, קוק איך האב געטראפן א מענטש, אברומי, אברומי איז די. ער איז די מנהל פון די גאנצע זאך, די מנהל פון, אז ווען איינער וויל book ן א מלכות רופט מען אן אברומי גאלדשטיין. אברומי העלפט אסאך ארויס פאר די קאמפאני? ער העלפט, ער איז אלעס, איך העלף. ער איז busy מיט זאנוויל, ער איז busy מיט אזויפיל אנדערע זאכן, ער האט צייט פאר מלכות? איך העלף ווען וואס איך קען, אבער ער איז. ער פרעגט די guy פון מלכות, ער האט צייט פאר מלכות? זעהסט נישט, ער האט דיך יעצט געזאגט. So די אינגערמאן שיקט אריין א ווידיאו, ס'איז א committee, א קאמיטע וואס קוקט די ווידיאו, צו ס'איז נאר דיר? ניין, נאר איך. נאר דו. דארטן הער איך אויכעט ווי ער זינגט, איך זעה ווי ער זינגט, און איך זעה, איך בין אביסל א פסיכאלאג, איך קען נישט זאגן א פסיכאלאג, אבער אביסל פארשטיין די סארט מענטש, ווייל ווייל ס'איז א קבוצה, מלכות איז זייער א משפחה, איך דארף זען אז ער פאסט צו די צו די סארט, פארשטייסט, ס'קען זיין אז אסאך מאל א גוטע זינגער, א גוטע קול, אלעס איז גוט, אבער איך ווייס אז ער גייט גייט זיך נישט א עצה געבן מיט די מענטשן. Chemistry הייסט עס אין ענגליש. פארשטייסט וואס איך מיין? יא. זעסט, די דארטן איז ווי די, אה okay, chemistry העל איך האבן, but מיט די מענטשן, I think this is where I fall out. ווי. שמואלי איז flirting with him? No. ניין, Sally, חסידים האבן א flirting וועג, זיי ווייסן אפילו נישט זיי טוען עס. They might be flirting, but נישט דא. זיצסטו און דו הערסט אויס אזעלכע recordings? דו דארפסט האבן כסדר נייע members? ניין, דו ביסט גוט מיט דיינע ניין, ניין, 20 חברה. ניין, ניין, ניין. איך זאג אלעמאל מענטשן זאלן שיקן, און איך זאג זיי איך גיי עס נישט הערן מארגן. יא. ס'איז אויף די reservoir. די שיק, אסאך מאל האב איך א האלבע טאג, גיי איך אריבער אויפן אימעיל און איך הער אויף אלע ווידיאוס. איז א ראש ישיבה, דארף זען צו ער fit אריין אין חלק א', חלק ב', מיט זען. דעמאלט שרייב איך פרידמאן, פערלשטיין. איך פארשטיי. ווען א ווען א חסיד איז successful און ער רעדט צו זיין bank guy, ס' sound אייביג ווי זיי flirt ן. ס'איז אזא זאך, ס' I don't know וואס ס'איז, זיי try ען, ביי זיי nice מיינט flirt ן ביי די גוים. ס'איז אינטערעסאנט אבער וואס מענטשן פרעגן מיך אויך, שמילי I write songs and I wanna send you a song, און איך זאג אויך, מיין אימעיל שיק מיר די אימעיל, און דו זאגסט די זעלבע זאך, שיק מיר אריין א ווידיאו, אונז דארף מיר טראכטן פון יענעם, די אינגערמאן, זיין גאנצע חלום איז אריינצוגיין צום מלכות choir, און ער האלט שוין ביי דעם, ער האט זיך שוין געגאנגען בארגן א ווידיאו, איינער גייט עס אפכאפן, און ס'איז נישט די ערשטע ווידיאו, מ'האט עס שוין אפגעכאפט איינמאל, דאס איז שוין take 25 וואס ער האט דיר געשיקט, און ס'קומט אן אין דיין inbox, אדער זעסטו עס יא, יענער דארף האבן אסאך מזל. יענער זאגט תהילים און ער זאגט צו צדקה. אז ס'זאל אנקומען און מ'זאל עס הערן. מ'זאל עס הערן, מ'זאל באקומען א קאמפלימענט און אריינגיין אין מלכות, יא. פארשטייסט? אבער איך ווייס, איך קען דיר זאגן א זאך, איך האב עס קיינמאל נישט געזאגט מיין איך, איך בין דארט געווען. איך האב אנגעהויבן אלס א מענטש וואס מאכט ניגונים. א composer, א מלחין. א composer, א מלחין. צו וויסן, די audience זאל וויסן, אסאך באקאנטע ניגונים, מענטשן מיינען אז שערי שמים פתח איז נפתלי קעמפ, איך ווייס נישט פארוואס. ער איז דער composer פון שערי שמים פתח. וועלכע נאך ניגונים? געב מיר נאך ניגונים, איך בין זיכער. אה, סאיז אזוי ווי, וויאזוי הייסט ער? דער וואס האט א lisp. וואס איז א composer געווארן א זינגער? ער איז א composer וואס איז געווארן א א שירה guy, like א שירה רוף איך choir. דאס שכוח, ארץ ישראל זינגט מען יא, טאטע זאגט פון שכוח. דו זאגסט לייג אריין צדקה אין די אין די subject און דו האסט שוין די AI, אלע דאס גייט גלייך צו spam, הא? בצל אלתר! Hello and welcome, יא הערשי וויינבערגער. By the way הערשי וויינבערגער איז גוט, ס'איז just sometimes ווען ער זינגט האט ער צוויי זאכן, זיין lisp איז אביסל צו excessive but כ'מיין אז he's working on it, but דאס קען מען נישט עכט האבן טענות אויף אים, און די צווייטע איז איך מיין that he is trying to be too much, too much on the stage, איך וואלט געזאגט פאר הערשי אביסל עזוב את הגז, עזוב את הגז, he is very good, he is very good, very talented, איך נעם נישט אוועק קיין רגע, קיין זאך פון אים, just אויפן stage די די performance, און ס'איז שווער מסתם טראכטן וויאזוי קען ער עס אראפ lower ן פינף degrees, כ'ווייס נישט, he's gonna have to figure it out. וויגי פארגין. Alright. רחמנא דיו, דאס ניין איז פון מאטי עס. וויזל. דאס איז עס. אבער שערי שמים איז שערי שמים איז א זאך, יא שערי שמים איז. עס האט נישט אויפגעכאפט גלייך. ווי לאנג איז? צייט. ווי צוויי יאר? ס'איז ארויס תשע"ט מיין איך. איך ווייס אז ער מיינט א יאר, but איך האב zero clue ווי וואס ווען. Like, seriously. ס'איז אריין צו די עולם אזוי דירשי תשפ א יאר שפעטער. ברוך השם איז busy and it makes him happy. יא ער איז talented, און by the way ס'דא א משוגעת ווייל מען נעמט איינעם נעמט יעדער איינער נאך אים אויף צו ער יא גוט צו נישט גוט, but off stage איז ער אביסל צו too much trying to make up time, I don't know how to say it. שפעטער איז געווען די קאראנא, איז געווען איינמאל ס'איז געווען מעמד הגבלת בני רבו ביי ר' חיים קנייבסקי, ס'איז געווען אויף א ווידיאו וואס מ'האט נישט געקענט, דעמאלטס האט עס די גאנצע וועלט געהערט, דאס איז געווען אזא. דעמאלטס האט עס געכאפט. שפעטער יא, ווייסט דאך, נאך א מעמד און נאך א ווידיאו נאך דא, שפעטער קעמפ האט עס געברענגט אויף אזא ליטווישע אופן, דאס האט עס געגעבן נאך אזא, נאך א push, ביי די ליטווישע יא האט עס געגעבן אזא געוויסע. ס'איז זייער funny דאס. און יא ברוך השם. Okay, so דו האסט אנגעהויבן זאגסטו ביסטו. I'm sorry Brooklyn. You have a crooked nose and I have PTSD from that? דו האסט נישט PTSD פון די crooked nose. האסט PTSD ווייל איינער האט דיך עפעס געזאגט וועגן דיין נאז. א composer. אה, איך האב געשיקט ניגונים, איך האב געשיקט ניגונים פאר he is a performer but ער איז אויך talented, ער האט געמאכט אז קודם זינגט ער גוט, he sings well, און אויך ער איז א גוטע composer, אסאך ניגונים האט ער געמאכט. בדרך כלל האב איך נישט באקומען תשובות, און אלעמאל געווען תירוצים, יא. פאר וועמען? פאר מאנא? פאר נטע לעווין? פאר וועם האסטו געשיקט ניגונים? ער איז אויך אמאל געווען אין די rat race. יא, איך האב איינמאל געשיקט פאר מאנא עפעס א ניגון, און מאנא האט מיר געזאגט שיק עס צו אלי ערצליך. וואס איז געשען מיט דעם ווייס נישט, רבונו של עולם ווייסט. אזוי ווי עס איז געשען, אזוי ווי אסאך אינגעלייט פרעגן מיינע ווידיאוס איך האב געשיקט פאר פנחס, וואס איז געשען, מען ווייסט נישט. ניין, וועגן דעם זאג איך, איך, צום סוף הער איך יעדע זאך. איך בין משתדל וויפיל איך קען, און איך גיב compliments, ווייל אלע זענען גוט, ס'איז דא אזעלכע וואס פאסן נישט צו די קווייער, אבער אלעמאל זוך איך שרייב, איך באקום ניגונים. Just imagine איינער זינגט גוט, ער וויל אים האבן, but ער דארף אים זאגן ניין ווייל די chemistry fit נישט אריין. ס'איז א גרויסע אחריות די chemistry. איך באקום צענדליגער צו הונדערטער ניגונים א חודש. איך בין נישט קיין composer, איך גראם, איך גראם, so איך נעם beats פון YouTube און איך גראם. איך האב שוין געמאכט דריי ניגונים. איינס איז אויף YouTube, but די אנדערע צוויי דארף איך נאך גיין צו סטודיאו און actually מאכן גוט. אלעס איז גוט, איך. You never know, you might be successful. אלעס גוט, איך בין שוין successful. האלא. די סחורה וואס די זאכן זענען היינט באקומען פון איינעם. ס'דא, פארשטייט זיך ס'דא garbage, יא. ער האט א שיינע profile picture, ער קוקט אויס ווי א נארמאלע מענטש, ער זאגט מיר ער האט ניגונים, זאג איך אים יא שיק אריין, ווייס נישט וואס ער שיקט, נישט אלעס איז גוט. וואס איך קען קען איך, שרייב איך. Most probably ער הערט ניגונים growing up, און ער זאגט אים, און ער פאנגט אן, זאגט אים, און ער פאנגט אן שרייבן אין ישיבה, און ער פאנגט אן מאכן, און ער פאנגט אן compose ן א ניגון, און ער זינגט עס אין א דעיס, אין א tape, און ער שיקט עס צו ליפא. ס'איז שיין, איך זוך נישט ניגונים יעצט, ווייל איך באמת איך זוך נישט. דאס איז די פראבלעם פון Jewish music, זעסט איך מוז מאכן א break, איך מיין אז דאס איז איינע פון די גרויסע פראבלעמען פארוואס אידישע music האט א געוויסע נעבישקייט צו עס, פאר דעם ווייל אונז זעמיר אידן פאר אונז זעמיר composers און פאר אונז זעמיר stars זעמיר אונז אידן פאר דעם און אונז האמיר געפילן פאר אנדערע מענטשן און און אונז קען מיר נישט זאגן פאר איינעם אין פנים אריין אז ניין דו ביסט דו ביסט א גוטער שרייבער זינגען איז נישט דיין זאך, אהי' וידידי, מען קען דאס נישט טון, סאו ס'איז למשל ס'עפענט זיך א show, מען וויל מאכן א גוטע א זאך, ס'האט זיך גערופן די Jewish Star, מסתם די audience ווייסט פון דעם, וואס וואס האבן זיך צוזאמגעזעצט דארטן יאסי גרין, ליפא שמעלצער מיט מענדי פעלען, ס'האבן געווען אפאר גרויסע דיינים, און מען ברענגט ארויף מענטשן זאל קומען זאלן איינער איז א composer, איינער איז א rapper, איינער ברענגט א גיטאר, איינער ברענגט א flute, איינער מאכט נאך פיאמענטא, איינער האט א funny hit, און ס'קומען דארטן ארויף מענטשן. די talent level דארטן איז פיר פינף זעקס, כ'האב נישט געזען קיין איין זיבענער, אלעס איז average mediocre, און מענטשן שעמען זיך קומט אויכעט ארויף ביי איינער אונז. און ער ענדיגט זיין piece, עס האט נישט געהאט קיין טעם, צו ווייל די production איז נישט גוט, whatever, עס האט נישט געהאט קיין טעם, און מען גייט הערן וואס די דיינים זאגן, so דער ערשטער זאגט, איך האב ליב געהאט אז דו ווייסט וועלכע ניגון דו ווילסט זינגען, ס'איז מורא'דיג. דער צווייטער זאגט אז when you were walking up with confidence, you know, you can Hello מוישי. שטותים און א וואס, זאג אים אז דו ביסט א גוטע painter און don't quit your day job. באפוצט מען אלעס, אזוי ווי דו שיקסט יעדעם צוריק א קאמפלימענט, פארוואס זאלסטו נישט קענען זאגן פאר איינעם אז איך בין זיכער דו האסט אזעלכע גוטע טאלאנטן, לאז. ווייל usually וויאזוי ס'ארבעט איז אז מ'זאגט פאר יענעם אז ביסט נישט גוט און יענער double down און ער ווערט יא גוט ביסטו די loser. פאר יאסי גרין, לאז עס פאר הילל פלעי. מ'קען אבער נישט, הא? און פאר דעם מיין איך גייט Jewish music בלייבן א געוויסע נעבי. יא, אבער איך מיין ס'איז א שיינקייט. ס'איז א שיינקייט פון אידישקייט. לאמיר עס קוקן אזוי. יא, איך ווייס ס'איז דא אסאך CDs וואס ס'איז דא ניגונים וואס זענען אריין אלס, כ'ווייס נישט צו זאגן חסד, אבער אלס געוויסע, מ'האט געמוזט. ווייל ער האט מיט אים און יענער האט מיט אים. יא. דו קענסט, דו קענסט די מעשה, נישט די מעשה, מעשה שבכל יום, דו שטייסט אויף א stage און דו רופסט אויס, מכבד זיין די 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 חתן די cousin און א חבר פונעם חתן זאל זינגען שהחיינו און ס'קומט ארויס און ס'איז געפערליך יא. באט דארט דארטן נעם איך א break so ס' sound ווי גאלד. אבער ביי די גוים איז נישטא אזא זאך אז ס'קומט ארויף די ברודער פון די כלה און די שוועסטער פון די חתן, ניין קיינער קומט נישט ארויס, די זינגער זינגט, אדער ס'איז דא נאך שענער, ווייסט וואס, לאמיר גיין ביז די עק, שיח סוד אין ירושלים. ביסט געווען שמחת שויבער, יא? יא יא, צוויי מאל. ס'האט א choir פון. ניין ער איז נישט קיין ראש ישיבה, I don't think so, ער האט נאר געמאכט ער איז א ראש ישיבה פאר די פאר די choir. פון קינדער פון Downies און. יא. ס'איז אזוי שיין. מ'זאגט קינדער פון Downies? יא, we're okay with that? Special needs, ניין? I guess אין איזראעל רופט מען זיי Downies. יא, פארשטייט זיך ס'נישט קיין דוגמא. אבער יא, ס'איז א שיינקייט. אפילו דו ווייסט, אזוי ווי דו זאגסט, אויך אין ארץ ישראל איז דא ביי די ביי די קעמפים בין הזמנים, איז דא אזעלכע competition תחרויות, בחורים קומען ארויף, און בחורים מאכן חזרות שוין פון פון פסח ביז תשעה באב, מען מאכט און מען בויט א band צו א choir און מען מאכט אליין ניגונים, און איך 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 בין א שופט די דיין, איך זיץ דארט מיט מונה צו איך ווייס סרולי אדלער, פארשידענע יוסי גיל, און ס'קומען ארויף בחורים פון פופצן זעכצן און זיי זיי ציטערן און זיי קומען פריער זיי טרינקען וואסער, שלינגען אייער. וואס קען איך טוען זאל איך נישט זיין זאל איך זיין אייזעריג אינמיטן און זיי זיי הייבן אן שערי אלעמאל איז דא די רשע די דיין די רשע וואס זאגט תקשיב חבל לך על הזמן גיי צוריק ס'נישט פאר דיר גיי אראפ פון stage אבער נישטא וואס צו טון יא מ'מוז זאגן ס'איז זייער שיין דו זאגסט ביסט הארציג אביסל נישט אויפן טאן אבער. דו קענסט זאגן ס'איז א שיינע ניגון וואס דו האסט אנגעהויבן, וועם וועמענס ניגון איז דער שערי שמים? סא לאמיר נישט פארקריכן לאמיר צוריק גיין, סא דו האסט אנגעהויבן צו זיין א מלחין און דו פלעגסט שיקן דיינע ניגונים פאר producers arrangers לאופער מונה, און וויאזוי וויאזוי געווארן א. עס איז גארנישט געשען מיט דעם, און איך בין געווען זייער זייער באליידיגט. ביסט געווען אינגערמאן? וואס? ביסט געווען אינגערמאן א בחור ווי ביסט יא אינגערמאן ממש נאכן חתונה, א יאר צוויי נאכן חתונה, איך געווען אין כולל. ביסט א כולל אינגערמאן און מאכסט אויך ניגונים. איך וויל איך וויל יא פאר פרנסה שיקן פאר מענטשן, און איך האב געגלייבט אז איך בין א טאלאנט, איך האב געוויסט אז איך קען, איך קען איך קען איך פארשטיי מוזיק, איך בין געגאנגען צו חתונות און איך הער שפילערס שפילן און איך ווייס אז זיי מאכן גרייזן, אז עס איז mistakes, אז עס דארף זיין אזוי, אבער איך קען גארנישט טון ווייל איך בין א כולל אינגערמאן, איך קען גארנישט זאגן, און איך האב ניגונים. ס'איז געווען געפערליך, ס'איז געווען בית הסוהר. רבותי איך בין דא, איך קען, איך פארשטיי, אסאך מאל פלעג איך ארויף גיין, איך בין איך בין געווען איינער פון די ברידערס. א ברודער פון דעם חתן. איך וויל נישט זאגן די נאמען רבותי, און איך האף קיינער וועט נישט צוקומען ווייל ס'איז א חתן וואס איז געווען פאר 17 יאר, מיין ברודער. ניין קיינער קען נישט וויסן. Okay, ס'איז געווען א one man band, ארגאניסט לישראלים, וואס האט געשפילט מיט א זינגער, און. ביכלע would rather make a million dollars than you telling me I suck? געריסן אז יעצט קומען ארויף די ברידערס פון די חתן גייען זינגען א ניגון. איך האב געשפילט אויף די keyboard און מיין דריי ברידערס אונטער מיר האבן געזינגען. ס'איז א musical משפחה? די גאנצע משפחה איז musical? יא יא, איך האב געהאט א ברודער אין מלכות אויכעט, שלום, אונטער מיר. יא אויכעט נאך ברידער וואס זינגען אזוי אמאל, נישט צופיל. ער קומט צו צו מיר, זאגט מיר, אל תיגע בשום כפתור, ריר נישט אן קיין שום קיין שום זאך אין די keyboard, אל תיגע בשום כפתור, יש לך חמש דקות, האסט פינף מינוט, און אראפ. דער שפילער האט דיר דאס געזאגט? יא, יעצט, איך קען דיר זאגן אז דער שפילער איז זייער א שוואכע שפילער, זייער זייער א שוואכע שפילער, און איך געדענק אים וואס. וואס שוואך? ער האט נישט קיין ביזנעס אדער ער האט קען נישט קיין מוזיק? ער קען נישט קיין מוזיק און ער האט שוין, היינט האט ער שוין נישט קיין ביזנעס. Okay. ער איז זייער זייער שוואך, און איך בין געווען אזוי באליידיגט, דו גייסט מיר זאגן, איך בין אסאך בעסער ווי דיר, איך קען בעסער ווי דיר, וואס ווילסטו, איך בין א ברודער פון חתן, מיין טאטע צאלט דיר געלט די 2000 שקל צו שפילן דא, גיב מיר פינף מינוט, גיב גיב, מיט א געפיל, איך בין א צוציק, איך בין א אינגערמאנטשיקל, גיב מיר שפילן, גיב מיר. אל תיגע, ריר נישט אן די mic און רירטס נישט און מאכטס נישט. Wow, וויכטיג צו וויסן. איך זאג זייט דעמאלטס, איך בין ברוך השם, איך האב געמאכט מלכות און איך האב אביסל מצליח געווען, און היינט ווען ס'קומען ארויף ברידערס און cousins. מען רופט עס א חיוב דא אין אמעריקע, איז דא אמאל א חיוב? יא. ס'איז funny ווייל זיי מאכן אזוי ווי חוזק פון פון אנדערע וואס try ען. האסט א געפיל פאר יענעם? יא, כ'האב א געפיל. כ'האב א געפיל פאר מענטשן וואס שיקן ניגונים, מענטשן וואס ווילן אריינגיין אין מלכות. אסאך מאל איז דאס זייער funny, מאוד מצחיק. איך באקום זאכן און איך קען שיקן די חברה אן קיין נעמען, אבער איך קען שיקן recording פון מענטשן. איינער האט געשיקט א ניגון, ער שפילט keyboard, לאמיר זאגן. איך מיין איך גיי אים אריינשיקן א ניגון פון מיר, but איך גיי זינגען majorly off tune. איך גיי מיך רופן יצחק ווייס, און איך גיי זינגען terribly off tune. און יעדע 2 וואכן גיי איך אים פרעגן, נו, נו, איך בין אין, די chemistry איז גוט. A, און ער זינגט אויף א C. ער איז נישט דא. אה, די גאנצע ניגון, א גאנצע ניגון. So, וואס שיקסטו אים צוריק? איך האב הנאה, אז דו ביסט א, וואס שיקסטו אים צוריק? ניין, לפעמים האב איך לכאורה גארנישט געשיקט. עס איז דא א גבול. עס איז דא א גבול. Okay, כאטש, כאטש דאס. קען זיין איך האב געשיקט אז עס איז דא עפעס א פראבלעם מיט די sound אדער. דאס הייסט איך קען נישט download ן די file. יא. שיק עס נישט איבער ווייל איך פאר יעצט אוועק, לאמיר רעדן צו דיך. נאך 3 יאר. So איך וויל אבער וויסן, so וויאזוי וויאזוי האט זיך עס געטוישט פון פון זען אז דו באקומסט נישט קיין שום success, you're not gaining any ground, מען call ט דיך נישט צוריק, קיינער רופט נישט, וויאזוי ווערסטו פון דארטן, וויאזוי עפענסטו א choir, וויאזוי געשענט דאס? עפעס איז שלום וואגשאל געווען involved, עפעס איז לאז אים ענדיגן דעם רעדן, האלא, האסט אים יעצט געפרעגט א קשיא? Jeez. ס'איז געווען מיט מיך, איך האב אנגעהויבן, איך האב אנגעהויבן אין studios. אסאך מאל לייגט מען אריין א bitter spice אין food. Brooklyn, don't worry about it. איך בין געווען א גוטער חבר מיט מיכאל וויינבערגער, מיכאל וויינבערגער געווען א, ווי זאגט מען, א טעכנאי, וואס ארבעט אין די אן סטודיאו. אינזשעניר מיין איך הייסט ער, טעכנאי. יא, קען זיין. א טעכנאי הייסט עס. תכ נ אלף י. לאז אינזשעניר אים איז איינער רעדן. וואס מאכט mix, ניין? אינזשעניר איז איינער וואס זיצט ביי דעם keyboard און ער קען דרייען און ער קען, ער זאגט פאר די מענטש record, ער stop ט. מען דיפעקט ער. יא יא, איך מיין עס הייסט א אינזשעניר. Okay. So מיכאל וויינבערגער, מיכאל וויינבערגער, זאנוויל'ס זאנוויל'ס ברודער. ברודער, יא, ער איז דער זקן האדמורים פון מלכות. און ער זינגט אויבן, אוי האט ער אויבן. אזא, כמעט ווי זאנוויל. ער האט לאז מיר אים. פארגעזינגען, איך האב יעצט געמאכט א אלבום מיט יוסף משה כהנא. אה יא, ער האט געמאכט די guides. ער זינגט מיר דארטן פאר, און ער האט אזעלכע הויכע notes, מורא'דיג. מען קען זיין א זינגער, איך זאג אים פון דא, מיכאל, קענסט נאך זיין א זינגער, איך וויל נישט נעמען פרנסה פאר זאנוויל, אבער יא. ס'דא גענוג פאר יעדעם איינעם, ס'דא גענוג פאר יעדעם. איז איך האב געקענט מיכאל, און מיכאל האט געפירט דעמאלטס עפעס א choir פון ראחמסטריווקע, עס איז געווען דער ראחמסטריווקער האט צוויי חתונות, דער ראחמסטריווקער רבי אין ירושלים האט אויך צוויי טעכטער, ער האט גע lead עט די choir, און שפעטער איז געווען א חתונה אין סאטמאר, דער סאטמאר רבי רבי זלמן לייב איז געקומען תשע"ב מיין איך, זיי האבן געזוכט איינער זאל פירן די choir, די סאטמארע choir, האט מיכאל געזאגט אז ער וויל נישט. שמילי איז flustered around him? I don't think so. Saying זענען שוין זינגערס, זיי האבן שוין געארבעט צוזאמען. So I don't, I'm not buying that. But ער דארף אים לאזן, ער פרעגט א question, לאז אים אויסרעדן. און again, אויב אין מיינע שמועסן האק איך איבער, העל איך מיך אויכעט אנשרייען. קלער וואס איך בין אויך נישט perfect. וואס דרייט זיך אין סטודיא, קען זיין ער פאסט צו Brooklyn, דעם. that's a taste of my own medicine. יא, עס איז געווען מסע הקודש, דער רבי איז געקומען מיט 1000 מענטשן, עס איז געווען א ריזיגע, נישט די, נישט די לעצטע פון מיט די פינגער. דער איז איין בית, יא. דעמאלטס דארט האב איך געקענט יואלי דאווידאוויטש און יאסל לייפער, היינט זענען ביידע גרויסע זינגערס אין ארץ ישראל. יאסל לייפער האט אויך געזינגט יא, אויבן. יא, יאסל איז יא, ער האט געשיקט א בושן ווידעא. צוויי גוטע זינגערס, יואלי איז א ריזיגער זינגער, א ריזיגע כוכב אויכעט. איז געווען א אינגערמאן אזיק בערגער וואס אויכעט אזוי פלעגט אזוי געווען אזא האלבע מנהל אויכעט. און דארט אין סאטמאר במהלך די ימי השמחה פון די חתונה האט מען גערעדט אז אין אמעריקע איז דא שירה, עס איז דא מזמרים, עס איז דא ידידים, עס איז דא א וועלט, עס איז דא שוין געווען ווידיאוס אפאר, נישט ווידיאוס ווי מ'מאכט היינט, אבער פשוטע ווידיאוס, אזוי אזוי ווי דיין ריבוין, די ערשטע זאכן, יא, פון די אנהייב נאך. יא, און לאמיר אויך אויפמאכן אזא זאך אין ארץ ישראל. ווער, מיכאל האט ער דאס געזאגט? דוד, ווער האט ער דאס געזאגט? ניין, נישט מיכאל, די סאטמארע חברה. So די סאטמארע חברה זענען געקומען און זיי האבן געוואלט האבן א גוטע choir, וואס האבן זיי נישט געברענגט לכתחילה חברה פון ניו יארק? איך ווייס נישט, זיי זענען געקומען. ניין, די צאלי גאלד איז געקומען פון ניו יארק, ער איז געווען די solo. But זיי האבן פארשטאנען אז אין ניו יארק איז דא גוטע choirs און זיי דארפן האבן א חברה מאן דא אין ארץ ישראל ווער ס'קען עס deliver ן. עס איז נאכנישט געווען קיין, ווער איז געווען די equivalent פון שירה דעמאלטס אין ארץ ישראל? נרננה איז נישט געווען? ווער? נרננה איז געווען, אבער עס איז נאכנישט געווען באקאנט, ווייל. ס'איז נאכנישט געווען אין style. ס'איז נישט געווען אין style צו האבן זינגערס. די רגע ס'איז אריינגעקומען אין style, boom, וואקסט. אזוי ווי די podcast, יעדער איינער קען עפענען א podcast ווען ס'ווערט אין style. מוזיק איז געווען א band מיט א זינגער. א choir איז געווען א מאדנע זאך אדער ביי א רבי'שע חתונה. ס'איז א luxury. אדער ביי אפשר ביי גאר גבירישע חתונה איז געווען מקהלת וויזשניץ. אבער ס'איז נישט געווען, עס איז געווען אויף שבתים ביי hotels ווייס איך אזעלכע vacations ידידים העולמית. אבער ס'איז נישט געווען אזא זאך, היינט איז היינט מען מאכט אויף א dinner די ערשטע זאך ווער איז די choir? אסאך מאל שטייט נישט די נאמען פון די זינגער שטייט מקהלת מלכות. אבער. כ'מיין מ'זאל עפענען א organization וואס העלפט ארויס מענטשן פאר choir צו געבן פאר חתונות. דוד! Hello און welcome! גארנישט געווען, איך געדענק משה רוט האט מיר געזאגט, האט מיר געזאגט דעמאלטס, אתה עוד מביא, אתה עוד תביא אבדה להרבה אנשים, אתה משוגע, זאג מיר דו ביסט א משוגענער, דו מאכסט א זאך וואס. איך גלייב נישט אז מען דארף דורכגיין עפעס א vetting process צו דיין שמחה, אריינצוגיין אין די choir דארף ער, you know, you gotta fit in. האט נישט קיין marketing, כאילו ווער גייט קויפן, ווער גייט ווער גייט ברענגען א מקהלה, אבער אויב ס'וועט געלונגען, וואס איז גייט די עס זיין נאך מקהלה? 10 מקהלות. וככה היה. וככה יא. דעמאלטס איז געווען נאך סיום הש"ס. But איך דארף אים געבן credit אז he איז still, he איז, he איז number one. Question איז צו serious competition איז שוין געווען, צו יעצט פאנגט זיך אן serious competitions. ריזיגע סיום הש"ס וואס איך האב דארט אויכעט געפירט די מקהלה, איך פלעג שרייבן, איך בין א שרייבער אויכעט. וואס פאר מעשות? וואס הייסט א שרייבער? שרייבער צייטונג? צייטונג יא, איך פלעג שרייבן, היינט שרייב איך אין קול פלעי, ס'איז דא אזא, האסט דאך געהאט דארט איינמאל, היינט שרייב איך אין קול פלעי. איך האב געווינען די זמר השנה. אה, נו שוין וואס ווילסטו. האט דא ערגעץ דארף עס ליגן, איך האב עס אז דו קענסט עס טרעפן. געווען זייער שיין, זיי האבן מיר עס געברענגט אינמיטן די קאנצערט יעצט חול המועד אה, ס'איז געווען חול המועד. יא יא, ס'איז געווען זמר השנה, מלכות איז געווען מקהלת השנה. אה יא? יא, ברוך השם, זענען צוזאמען שמילי. זעסטו, זעסטו. א producer בעריש האט עס. זיי האבן גענוצט, זיי האבן גענוצט גאנץ א שוואכע picture. אבער דאס איז עס, זעסט? בעסער גלייבט מען נישט. זמר השנה, הא? דו ביסט אלעמאל שיין שמילי. שכוח, שכוח. ס'איז זייער שיין, מ'דארף האבן סייעתא דשמיא. So, דו פלעגסט שרייבן פאר קול פלעי? איך פלעג שרייבן פאר מבשר. אזוי ווי ס'דא המודיע, ס'דא מבשר, א גרויסע צייטונג אין ארץ ישראל, איך פלעג דארט שרייבן כמעט 10 יאר, אויף music בעיקר. Music? ניין, נישט פאליטיק. Only איך האב געזאגט גייסט מ'קען נגן א מנגן, מיט זינגערס, מעשות ארום נגינה, interviews. און פון דארטן האב איך בעצם געקענט אלע זינגערס, איך האב געקענט אלע מענטשן, אלע מלחינים, נאך די אלטע רבי יצחק אונגאר, צו הערשל בריסק, צו מונה, איך בין געווען בקשר מיט אלעמען פון דארט, ווען איך האב אויפגעמאכט די choir. דא פאנגט ער אן ווייזן, עס איז נישט אזוי ווי געעפנט א choir, ער האט געקענט די עולם, ער קען די גאנצע חברה מאן. די מענטשן, איך בין שוין געווען אביסל אין די line פון די אנדערע וועג, פון די שרייבן. יא, קשור פון זיי. חוץ פון דעם האב איך אויך געמאכט אסאך lines פאר עיבודים פאר יוסף משה כהנא. לחיים, די אלטע לחיים, לחיים טיש ימים נוראים, לחיים טיש פורים, שבועות, שבת אביסל, איך פלעג מאכן פאר לחיים. דארט האסטו געמאכט די אייגענע lines? יא, דארטן האב איך געקענט למעשה די מענטשן וואס זינגען choirs, די ערשטע, די ערשטע דור פון מלכות, די וויינבערגערס, וויזל, מאטי וויזל, ברוך וויזל, לונגער, שפריי, אלע אלטע זינגערס פון מלכות, וואס היינט זענען גרויסע זינגערס, האב איך געקענט דארט פון לחיים, און אדער אוכה ואוכה, המבשר, סיום הש"ס, סאטמאר איז געווארן אזא, שוין, הגיע הזמן גאולתכם, מען עפנט אויף א choir. און מ'איז געזיצן, איך האב זיי געזאגט רבותי, ס'איז נישט אז ס'איז דא דא 10 געשעפטן פון שיך, און אונז מאכן אויף נאך איינס. אונז מאכן אויף א נייע סארט געשעפט, א נייע סארט קאמפעני וואס איז נישטא אין ארץ ישראל, און ס'קען זיין אז ביז א האלבע יאר גייט מען זיך טרעפן נאכאמאל און מאכט א מסיבה און זאגט רבותי שכוח, בואכם לשלום צאתכם לשלום, לא הצליח, לא עבד. עס איז כמעט געווען אזוי. איך פיל אז ס'קען נישט ארבעטן אזוי אויף אין אנדערע שפראכן, ווען מ'עפנט אויף א ביזנעס און מ'זאגט אפאר חדשים שפעטער, it's over. Like די וועג וואס דו האסט יעצט געזאגט, איך פיל איך וואלט געווען okay דערמיט. האב יאר געווען דא א מחסן. Easy, you have to find your horizon, הא? דארט א חתונה פאר ביליגע פרייזן און מענטשן האבן געלאכט, איך ווייס, היינט ווייס איך למפרע מענטשן זאגן מיר אונז האבן געלאכט, עס קומט אפאר אינגעלייט מען לייגט אזעלכע פון די מלכיות אויף די stand און אלעס איז שטייט יא גלייך און נישט גלייך און מען זינגט און די זינגער האט נישט געוויסט וואס טוט מען, ווען זינגט די choir, וויאזוי עסט מען דאס? יא, היינט ווייסטו אז דו זינגסט איינמאל, די צווייטע מאל די ערשטע די ערשטע פאל קומט אריין א choir, דו זינגסט סאלא און די choir מאכט lines, מענטשן האבן נישט פארשטאנען וואס גייט, אהרלע, יואלי קליין, די זינגער, אסאך מאל פלעגן זיי זינגען א גאנצע צייט, און די choir. They couldn't get a day job because זיי זינגען ביינאכט. פיל אריין וואס דו האסט צו זינגען. ווען דו האסט צו זאגן עפעס זאג. יא, דיין mic ארבעט זינג. אדער פארקערט, ס'איז געווען, ס'איז געווען א זינגער וואס פלעגט זינגען די ערשטע פאל. האט זיך אפגערוהט. די הויכע פאל, אלעמאל. פאר מיכאל וויינבערגער זאל. יא, יא. Okay, ס'קומט אן די, כ'ווייס, הטוב, ער הייבט אן הטוב הטוב הטוב, כאילו כי אם היה עולם כי אם היה עולם כי יביני לך מלכות. פאר דעם זענט עטס דארט, יא, ס'איז דא א choir, פארשטייסט? But אנהייב האט מען נישט געוואוסט וויאזוי עס צו עסן, און דו האסט אבער אויכעט געוואוסט אז ס'איז נישטא קיין עכטע market אין דעם אין ארץ ישראל, ווייל מ'ווייסט נישט, אבער נאך אלץ האסט האסט ליב געהאט צו זינגען, האסט ליב געהאט צו ווייזן אז דו האסט talent. איך בין געווען משוגע לדבר, און איך זאג פאר יעדן, רבותי. איך וועל ענק ווייזן. גיי ביזן לאז אים סוף, רעדן. אויב דו ווילסט עפעס, מ'קומט אן. אבער מ'דארף ווילן. So ס'איז נישט געווען אזוי ווייט די געלט אדער די ego, האסט געוואלט ארויסשטעלן, showcase ן דיין talent וואס דער באשעפער האט דיר געגעבן. כ'האב געווען זייער שפעט, כ'בין געווען זייער שפעט. תשע"ב זאגסטו? תשע"ב יא. וואס מיינט תשע"ב? וועלכע יאר? כמעט 10 יאר נאך מיין חתונה. ניין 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 ניין. זיבן יאר נאך מיין חתונה. ס'איז זייער אסאך. זיבן יאר. אין די זיבן יאר האסטו נישט געטון גארנישט אין מוזיק חוץ שרייבן אין די paper? איך בין געווען ראש קאפעלע אין סאדיגער. האסט געמאכט קיין געלט? געלט האסטו געמאכט געלט ניין, געלט האב איך נישט געהאט. So דו ביסט א סא. פון די לייסונג איז פון משה אבער ס'איז זייער קליין געלט, ס'איז ווייס איך. So ס'איז נישט געווען פאר די געלט? ניין. סאדיגער, איך האב געפרעגט אסאך מענטשן אויף זיי זאלן אריינשיקן קשיות, איך האב אלעס אפגעשריבן, נישט אלעס, אסאך גוטע, וועגן סאדיגער, די סאדיגערער רבי היינט איז א פרישע אינגערמאן, איך בין עלטער פון אים, דו ביסט עלטער פון אים, וויאזוי, דו האסט אסאך רעספעקט פאר אים און זאלסט האבן רעספעקט אז מ'האט אים אויפגענומען איז ער דער רבי און ס'איז געוואלדיג און מ'קען אויף אים זען אז ער איז א ירא שמים, איך מיין עס איך מאך נישט קיין joke אבער איך זאג גלייך. מ'קען נישט זען פארוואס ווייל ער act אינגאנצן אלט, bro ער איז 25 years old, אלט. ווייל אזוי act מען. Jeez. מ'גייט זינגען א קומזיץ זאג איך חתן I see you're א ירא שמים און אזוי גיי איך אריין אינעם ניגון. אבער מ'קען אויף אים זעהן ער האט א געוויסע ערנסטקייט, איך קען זעהן פארוואס זיין טאטע האט געזאגט אז ער זאל זיין דער רבי. But וויאזוי פילט עס פאר דיך אדער אלע אנדערע תלמידים, חסידים, מעריצים וואס זענען עלטער פון אים, זיך אונטערצואווארפן אונטער א וויאזוי פילסטו מיט דיך within? קודם technically דארף מען זיך אונטערווארפן קעגן מיט any רבי, ניין? So. איך מיין אז זאל לא יובן אזוי, ס'איז זייער שווער צו פארשטיין, ווייל אונז אלע זענען געוואקסן אויף רעבעס וואס זענען עלטער פון אונז, יא? אלעמאל אז א רבי איז מיט א ווייסע בארד, א מענטש וואס. אזוי ווי אויפוואקסנדיג פלעג איך אייביג טראכטן אז א פעטער מיט א מומע מוזן זיין אלט. נאך בין איך געוואר געווארן מענטשן האבן פעטערס און מומעס זייער עידזש. שוין inside אין די לעבן יארן, ער קען שוין, ער האט שוין געלערנט, דא איז דא א שטיק געפיל אז מענטשן ווילן געבן כח פארן רעבן. יא, מיין טאטע איז איז עלטער פון די סאדיגער רבי, דרייסיג פערציג יאר. און פארקערט, מען וויל זאל ער מצליח. יא, כ'האב געזען יענע status, הערשי. זיין און זאל זאל זיך שטייגן און פון איין זייט, פון צווייטע זייט איז זייער שווער צו זייער גרינג צו גלייבן אין אזא רבי, ווייל ער האט נאכנישט ס'איז נאך א. שלמה! האלא! א דף חלק, ער איז גלייך פון כח. He is a סאדיגערער, I guess so. How do you define אונטערווארפן? לאמיך טראכטן דערפון. ער זיצט נאך און לערנט, ער האט חברותא א גאנצע טאג, איז א אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז נישט סתם, ס'איז נישט סתם, ס'איז נישט אז מ'האט געמאכט אין ישראל רופן עס ענדען דינא. איך ווייס נישט שלמה, שלמה. אונטערווארפן. וויאזוי זאגט מען אויף ענגליש אז ער נעמט איבער די עול? ער נעמט די אחריות. I don't know. Okay, לאמיר מאכן א. אונטערווארפן אויף ענגליש. Interesting. We'll figure it out. Okay, ס'איז ארויס, ניין. אזא אזא זאך, יא. נחוש, ער וואוינט אין אנטווערפן ווי וואוינט ער? ניין ניין, בני ברק. איך בין לעבן אים, יא, איך בין אין בני ברק. איך בין אריבער, איך פלעג וואוינען אין ביתר, לעבן שלום וואגשאל. Taking responsibility? ס'איז נישט responsibility, נא. אברהם ליכטמאן, hello and welcome. קדושת קדושת. Why so many entertainers ביי ברית? Because דו האסט נישט געהאט אזויפיל entertainers ביי ברית. You get what I'm saying? ער יא. קדושת ציון קדושת ציון. Submit. פיני ג'י. קומט אריין קלאר. Hello and welcome. Submit. Yes. קדושת לוי, קדושת ציון, יא. ביתר עילית. וואס איך מוז יא געבן, ווייסט די ארץ ישראל'דיגע מענטשן, וואס איך קען, איך קען אסאך, איך קען דיר. ער האט basically גארנישט געענטפערט אויף דעם question. Zero. יעצט אין וואגשאל צו יאסי ראזענבוים, מענטשן וואס זענען נישט אזוי פארפרומטע מענטשן, זיי זענען ביזנעס לייט, מען פליעט, מען קומט, מען גייט, מען לעבט אויפן וועלט. ביזנעס לייט זענען נישט אזעלכע פרומע מענטשן, שמילי. איך מיין אז זיי זענען נאך די פרומסטע, ווייל זיי זעען די וועלט און זיי פליען און זיי האלטן זיך נאך. איינער וואס זיצט אין א כולל א גאנצן טאג און ער איז פרום, איז דאך גארנישט, איז דאך א joke. און ס'איז דא א מורא'דיגע דרך ארץ און א און א רעספעקט פארן רעבן. שלום וואגשאל, איך קען אים בעטן עפעס, ער טוט וואס ער האט צו טון און ער פארט ווייטער, אבער אז דער רבי האט געזאגט, אין ענגליש זאגט מען all bets are off, און מ'האט א געוואלדיגע רעספעקט, וואס די אמעריקאנע עולם קען זיך לערנען פון די ארץ ישראל'דיגע. איך מיין אז די בכלל די נושא פון שייכות אין ארץ ישראל איז זייער שטארק. אין ארץ ישראל ווען מ'איז מציע א שידוך, די ערשטע שאלה איז, ווי באלאנגט ער? sound האט זיך גע change ט. איך מיין אז אמעריקע נישט. אמעריקע איז דא אסאך מענטשן וואס זענען חסידישע עולם אבער סאטמאר, אבער נישט ס'איז נישט אז ער גייט אריין מיט א קוויטל צו די סאטמאר רבי, נישט אז ער פארט יום נוראים. אה, ס'איז געווארן אזא, ס'איז געווארן אזוי ווי דו shop סט, דו גייסט shop ן אין ShopRite, איך גיי אין Grand Union. ס'איז, ס'איז א tag, ס'איז נישט עכט א. א פלאכע היט מיינט עס. חסידישע איד. יא, נישט דא קיין ביי אונז די connection. ערשטע שאלה איז okay, עלבוים פון ווי? פון נדבורנה? יא, איך בין פון בעלז, אה בעלז נדבורנה שטימט, עס כאילו די חסידות די די רבי איז זייער יא, ס'ארבעט זייער שטארק. און וואס טאקע דא? דא דא קוקט מען וועלכע carriage, מען האט א Bugaboo carriage, דער האט א Bugaboo carriage, און מסתם איז א גוטע שידוך. איך ווייס נישט וואס מען קוקט דא. Oh wow, אזוי די joke האט ער חוזק געמאכט פון אונז. פון אונז? פון ענק. פון זיין מין. כ'ווייס נישט וואס מ'קוקט דא. so so האסט אנגעהויבן אין סאדיגער, דארט האסטו געזינגען, און נאכדעם האסטו געעפנט די choir תשע"ב, so ס'איז relatively גאנץ ניי, ביסט אין ביזנעס 12 יאר, דרייצן יאר, נישט אזוי לאנג. למעשה האט זיך געעפנט תשע"ג, זומער תשע"ג האט מען געעפנט מלכות. איך זינג שוין לענגער ווי מלכות, קוק אהער. יא, דו ביסט א אלטע זינגער. נישט קיין אלטע, איך בין דער נייער זינגער, איך פלעג אייביג זיין דער נייער זינגער. קענסט שוין אויפמאכן א פאדקעסט. אוי געוואלד געוואלד. What a זינגער, what a גוטע זינגער, what, נישט קיין זינגער, א זינגער, אריינגעבן. קענסט. לאמיך הערן, איך ווייס איך גיי דיר ענטפערן, but פרעגן קענסטו. Okay, איך גיי פרעגן. מענטשן זאגן מיר אסאך, פנחס ווען מאכסטו אויף א פאדקעסט? אוי! ביסט א געשמאקע מענטש, ביסט א שרייבער, האסט איך האב עס זייער ליב, איך האב זייער ליב צו וויסן, צו הערן, צו רעדן מיט מענטשן. איך פיל אז די פאדקעסט פון איין זייט געבט ביז היינט מענטשן האבן געקענט זינגערס, כאילו א זינגער איז איז נאר זינגען, מענטשן האבן נישט געקענט דעם מענטש, וואס טראכט ער, וואס איז ער, ווער איז ער, און מענטשן קענען אנטשוויליונג, מען קען די אישיות, די מענטש, וואס ער איז, א פרייליכער, איז א לעבעדיגער, איז א, וויאזוי לאכט ער, וויאזוי רעדט ער, וויאזוי פרעגט ער, וויאזוי שרייט ער, מענטשן, ס'איז א שיינע זאך, אבער פון די צד שני איז. ער האט די אמת'קייט, די די אסאך ווענט וואס די אמעריקאנער האבן, די walls, די mental walls וואס זיי האבן, די Israelis האבן עס נישט אזוי שטארק, און מען קען עס אנזען, מער רואיגער, connected. מענטשן ווייסן אויף דיר זייער אסאך זאכן, דו ביסט גאר א באקאנטע מענטש, דו ביסט באקאנט אין די גאנצע וועלט, אדער אדער בסדר נישט יא, איך בין אזוי, איך לאך פון יענעם, איך האב ליב דאס, איך האב ווייניגער ליב דאס, ס'איז מיר זייער אינטערעסאנט, א זינגער איז דאך אלעמאל, מענטשן קוקן אים אן א גאנצע צייט, וואס איז ער, ווי איז ער, מען ווייסט נישט, גארנישט, ער מאכט גארנישט. diet, וואס, מען דארף רעדן וועגן די diet. יעדער איינער, ס'גייט זיין אזוי, יעדער איינער גייט עפענען פאדקעסט, און נאכדעם גייען אלע jump ן צווישן אי צווישן each other, און יעדער גייט ווערן א race ווער ס'קען לערנען וועמען, און ער גייט האבן א star, און ער גייט האבן א זאך, און נאכדעם things are just gonna die down. רעדט, וואס האט ער געמאכט? געמאכט א sleeve? האט געמאכט א band? סתם האט ער פארמאכט די מויל אדער? מען רעדט, ער איז טרויעריג, ער איז פרייליך, ער וואוינט דא, ער וואוינט דארט, ער האט אזא סתם פארמאכט די מויל. און דו לייגסט זיך אקעגן די קעמערע צוויי שעה, א שעה, און דו רעדסט, און דו לאכסט, און דו זאגסט, מענטשן ווערן, איך מיין שמיד איז אזא סארט מענטש, איך מיין שמיד, ניין ער איז א נערוועזער, ער איז אזא, ער איז א לעבעדיגער, כאילו, דו ווייסט, רבותי קוקטס, דאס בין איך, שמילי אונגאר, welcome. און דאס איז מיין פאדקעסט. יא, איך וויל דאס ענדיגן דיין קשיא, so מענטשן זאגן דיך אז דו זאלסט עפענען די פאדקעסט און די קשיא איז פארוואס, וואס איז דיין question? כ'האב א געוויסע, כאילו רבותי, איר דארפט נישט וויסן אלעס אויף מיר. so דעמאלטס עפען נישט קיין פאדקעסט, זייער פשוט. ניין, איך פרעג נישט קיין עצה, איך פרעג ווי ביסטו מיט דעם? אה, וויאזוי, וויאזוי, איך האב נישט, איך האב נישט צופיל אזויפיל, איך האב נישט געמאכט קיין סאך חשבונות. אבער דו פילסט דאס, מענטשן קומען צו דו האסט געזאגט אזוי, האסט געזאגט אזוי. יא, דאס איז זיכער אז זייט איך האב געעפנט די פאדקעסט, איך מוז דיר זאגן 80% פון מענטשן וואס approach ן מיך, איז נישט וועגן זינגען, ס'איז וועגן די פאדקעסט. יא יא sure. so איך קען, so קען זיין אז די מענטשן זענען שוין געקומען צו מיר פאר פינף יאר צוריק און מיך געגעבן compliments אויפן זינגען, יעצט קומען זיי פאר די פאדקעסט, איך ווייס נישט. ס'קען זיין אז ס'דא א גרויסע audience וואס זיי זענען נישט into music אבער פאר שמועסן און זיי ווילן הערן פון ביזנעס און ideas, איז דא א גאנצע נייע audience. אדער איז מען plain excited פאר די נייע fact אז ס'דא עפעס א פאדקעסט אין אידיש. כ'ווייס נישט פארוואס אבער למעשה איז 80% מענטשן וואס stop ן מיך איז וועגן די פאדקעסט, די איבעריגע 20 איז וועגן זינגען וועגן music. דער עולם האט הנאה פון דעם און okay but אויכעט music איז שוין א לאנגע צייט versus פאדקעסט, פאדקעסט איז א נייע זאך ביי אונז, מענטשן פאנגען זיך אן עפענען, so ס'איז א פרישע זאך, וואס זאלסטו רעדן פון די נעכטיגע news? איך האב נישט געמאכט צופיל חשבונות וואס ס'גייט זיין, אז ס'ארבעט ארבעט עס און אז ס'ארבעט נישט ארבעט עס נישט, ווי לאנג לעבט מען? מ'לעבט אכציג יאר? קען זיין אז אויכעט, ס'איז דא זאכן וואס ביי אונז איז זייער פשוט, אונז ווייסן ווי ס'ארבעט, ווי ס'ארבעט די market, וויאזוי מאכט, וויאזוי compose ט מען א ניגון, וויאזוי מאכט מען arrangement, וויאזוי ארבעט א stage, מענטשן ווייסן נישט אלעס, און אונז רעדן זייער פשוטע זאכן, נישט אונז, די ביי די פאדקעסט מיט מענטשן, און פאר די עולם איז דאס גאר א גרויסע חידוש, okay okay, דא דא גייט מען אזוי, דאס גיבט. אונז assume מיר אז מענטשן ווייסן אלעס, but מענטשן ווייסן טאקע נישט גארנישט. איך ווייס טאקע, אפשר קען איך דיך דאס פרעגן, איך, וועגן די פאדקעסט, איך האלט אין איין גיין אהין און צוריק, איך זאל ברענגען נאר זינגערס און שפילערס, זאל איך ברענגען נאר פשוטע מענטשן, זאל איך עס אויסמישן, איך מיין דער עולם איז מער engaged מיט באקאנטע מענטשן, אזוי. נאר פשוטע מענטשן? Come on, put some respect on די פשוטע מענטשנ'ס נעמען. זען. מען בעט מיר כסדר פאר באקאנטע מענטשן, באקאנטע מענטשן איז איינער שמיני איז די guest not you. וואס איז א זינגער, איינער וואס איז א שפילער, איינער וואס איז א actor, דאס דאס איז אינטערעסאנט פאר די עולם. So איך איך גיי אביסל טוישן, איך גיי עס יא מאכן אביסל מער music, מער musical. So איך וויל עס צוריק דרייען אביסל צו די music זייט. Okay. Okay. וועגן זיין אויפן stage. So צוריק גיין, again איך גיי דא pure guess ן and I could be right, you know, I'm taking chances here. די reason ער גייט צוריק גיין דארטן איז ווייל ס'איז מער secure, ער ווייסט ווי ער שטייט, די זינגערס ווייסן אויכעט ווי ער שטייט, ס'דא די unwritten rules, אזוי ווי די יואלי ווייזער one, וואס ער האט געזאגט ס'דא laws אין די prison, די written rules, און נאכדעם איז דא די unwritten rules. So, ער ווייסט, יעדער איינער, oh, דו האסט די זעלבע guards ווי מיר, okay, דו האסט אויכעט קינדער אין חדר, got it. דאס הייסט, ער נעמט איינעם ארויף ווי מיר, he doesn't know. It's risky, risky business. אז ביי די אין די אין די secular וועלט איז דא איין leader אינעם. איך נעם מיך, ווייל ס'איז די, איך בין די easiest טע customer, you know. פון אלעם, ביי די ביי די ביי די אידן איז דא א leader פון די band, און נאכדעם איז דא א leader פון די choir, און אין מיין in-ear monitor, די זינגערס האבן אן אין די אויערן headphones, און אסאך מאל די engineer, ער לייגט אריין, איך זאל הערן די talkback סיי פון יודא גלילי, צו פון צבי בלומענפעלד, צו פון מני הערשקאוויטש, און ער לייגט מיר אריין פון פנחס ביכלער און אלי' האראוויץ, און יעצט איך איך האב מיך שוין צוגעוואוינט צו קענען זינגען אן ווערן distracted ווען ווען צבי בלומענפעלד שרייט אריין okay טויש די page ער רעדט און איך האלט אינמיטן זינגען, איך ווער נישט דו זאגסט צומישט. פירוש המילות און דו יא זינגסט איך זינג מער איך קען עס אזוי. טא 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 יא. Okay guys I gone. יא איך טו מיר מיין זאך, איך טון עס ארויס. כ'ווייס נישט צו ס'איז underthrowing. איך פארשטיי וואס דו מיינסט צו זאגן, but I don't I don't think ס'איז דאס. Listen. עול מלכות שמים, something like that, מ'דארף גאר ווערן די די ענגלישע ווארט. אבער ווען דער, אויב דער engineer האט מיר אריינגעלייגט פנחס ביכלער און איך הער פנחס זאגט okay חברה בא בא, פאר מיך איז דאס א distraction. סאו סתם דארף איך אסאך מאל זאגן פאר engineers אז נעם ארויס די talkback, זיי ווייסן נישט וואס אבער דו מ'דארף הערן. ווייסט אנהייב, ניין? וואס ווילסטו הערן? יא, but אסאך אדער מאל לייגן זיי אסאך מאל קומסטו אריין, ארויף און עס. by default לייגן זיי אריין די talkback פון די שפילער, די talkback. איך וויל באקומען די recording אמאל פון די וואס זיי הערן טאקע אין די אויער, און אזוי אויסהערן די music. I think it would be a nice treat. אויב איינער האט connections מיט anybody וואס איז אין די industry, איך וויל די recording פון א פון א חתונה whatever וואס איז דא א recording, און איך וויל הערן וואס זיי רעדן behind. פון די. דא אין אמעריקע הערסטו די talkback פון די leader פון די choir? קיינמאל נישט, אסאך מאל לייגן זיי עס אריין בטעות, און זאג איך זיי נעם עס ארויס, איך זאג פאר האראוויץ יעצט קענסטו רעדן אויף מיר וואס דו ווילסט, האסט ארויסגענומען. אינטערעסאנט. ווייל מסתמא אין ארץ ישראל באקומסטו יא. נע אויך אויך נישט? אפילו איך באקום זאג איך אויך נעם אים ארויס און מען נעמט עס גלייך ארויס. אבער פאר דיך, דו שטייסט אויפן stage, כ'האב דא געהאט יואלי פאלאטשעק פאר צוויי דריי episodes צוריק, איז מיר געווען אינטערעסאנט איך בין נישט אריין איך האב עס נישט אויסגעקוועטשט, מיט דיך וועל איך עס מער אויסקוועטשן, דו האסט פריער געזאגט אז ווען דו שטייסט אויפן stage האסטו אסאך אויף דיין קאפ, דו האסט דיינע אייגענע lines וואס מען האט געפרעקטיסט וואס מען קען, און דו דארפסט communicate ן מיט די שפילער, און אויך דארפסטו communicate ן מיט די זינגער, ווייל איך ווייס ביי מיך זייער אסאך מאל, ווי לאמיר זאגן איך נעם א טרינק איך האב מיך נישט געהעריג אויסגערעכנט מיט די צייט אדער מיין headphone איז נישט גוט און איך געב א ווייז פאר די choir, די הייב אן יודו לה' חסדו, so דו דארפסט deal ן מיט אסאך זאכן, so וואס וואס איז פאר דיך שווער ווען דו ביסט אויפן stage, למשל מען הייבט אן א ניגון, גוטע און דו question. ווייסט דא דא lines, און דער זינגער זאגט דיך דו נעם די medley, די melody line, הייב יעצט אן די line, דאס איז פאר דיך מסתם א שווערע זאך, ניין? דו ווייזט אמאל פאר די זינגער, ניין, דו זינג, איך האב עפעס אנדערש אין mind, אדער דו נעמסט דעם line ווייל דער זינגער איז די מלך. ס'איז א גוטע שאלה. עס איז אביסל מער, וואס איז די שווערסטע זאך פאר דיך אויפן stage, between די אלע זאכן, okay, לאז וואס איז אים פאר שוין דיך ענטפערן. שווער? ווען דו הערסט דיך נישט, דאס איז די ערגסטע זאך אדער זיך נישט הערן איז א גרינגע זאך? ניין, עס איז שווער אבער עס איז נישט געפערליך. די שווערסטע זאך איז איז א stage אן קיין מנהל. אן קיין מנהל? יא, די stage מוז האבן א באלעבאס. אדער איך בין באלעבאס, און ס'איז דא אזא option, אסאך מאל בין איך באלעבאס. On top פון די שפילער. דו ביסט די מנהל פון אלעמען. ס'איז דא ס'איז דא אזעלכע שפילערס וואס פנחס, קח את זה, קח את זה לאיפה שאתה רוצה, זאג וואו דו ווילסט, אסאך מאל איז דער זינגער דער באלעבאס, אבער אסאך מאל איז דא אז ס'איז נישטא קיין באלעבאס. יעדער נעמט א step back. יא, ער קומט מיט זיינע lines, מיט מיט די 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 שפילער, okay, יודו לשם חסדו, און די די, ס'פארט נישט, ס'קען, ווען איך שפיר אזוי איז אדער. כ'ווייס נישט ערליך צו ער האט anxiety, I just think ער וויל עס just מאכן conversational. So איך האב actually א שמועס וואס גייט נישט ארויסקומען, because איך האב אויך געפילט ווי איך האב יענעם איבערגעהאקט א גאנצע צייט, איך האב מיך אזוי ווי איבערגעטראכט, און איך מיין איך האב נאר געוואלט האלטן די conversation גיין א גאנצע צייט, so מיין קאפ איז געווען אזוי ווי keep it going, keep it going versus זיין דארטן און אויסהערן. So, מצד איך שני, judge אים צו וויל איך דעם. איך וויל נישט זיין דער מענטש וואס וואס כאפט עס, פארשטייסט? ס'איז דא א זינגער, א גרויסע זינגער, ער שטייט אין די front, איך שטיי אונטער אים, לעבן אים, איך קען נישט זאגן, לאמיר זאגן, לאמיר נעמען דיר אלס א דוגמא, יא, דו פירסט יא א stage, אבער לאמיר זאגן דו קומסט יעצט בין עיני האומה, האבן מיר געהאט יעצט סיום משניות, אפאר טויזנט בחורים, און דו קומסט אזוי, לאמיר זאגן דו קומסט יעצט גלייך פון פון שדה תעופה, און דו קומסט אזוי, און די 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 הלפרין וואס מאכט די מעמד וויל יעצט, און איך קען דיר נישט זאגן וואס צו טון. איך בין דער גרויסער פנחס ביכלער, קען נישט זאגן פאר די ריזיגע שמילי אונגאר, שמילי, okay, איי, ניין. אפילו ס'וואלט געמאכט sense, but דו פילסט נישט באקוועם. ס'נישט באקוועם, יא, דו ביסט די זינגער, איך גיי העלפן די זינגער. איז אויב ס'איז דא די מנהל פון די leader פון די band וואס נעמט lead. יא, okay, ס'איז אויף דיין קאפ. אבער ווען ער נעמט נישט און דו נעמסט נישט, און דו האסט מורא צו נעמען. איך פיל אז כ'האב אחריות, א מענטש האט געברענגט מלכות, דעמאלטס דעמאלטס ווער איך פארלוירן, דעמאלטס איז נישט גוט. דאס איז שווערסטע זאך, so ווען ס'איז דא א leader, פארוואס מאכן זיי נישט אפ ווער די leader איז? איך געב דוגמאות, ס'איז דא זינגערס, לאמיר נעמען זינגערס פון ארץ ישראל, יענקי דאסקאל, יענקי דאסקאל, א מורא'דיגער ריזיגער זינגער, ער קומט אן בדרך כלל צו א חתונה, ער זאגט מיר, פנחס, טו וואס דו ווילסט, טו וואס דו ווילסט, איך בין דא, לייג מיר נאר, זאגט פאר engineer, שים לי את פנחס הכי חזק, און ס'פארט, okay, איך האב נישט קיין בעיה, אסאך מאל איז פארקערט נאך בעסער, ס'איז דא לאמיר זאגן אריק דביר, יא. so מ'דארף נעמען ווען מ'נעמט מלכות דארף מען אים פרעגן מיט וועם ארבעטסטו די בעסטע? ווער לאזט דיך נעמען די reins? מיט א band, ער איז באלעבאס, ער מאכט די ניגונים, אדער פריד, מרדכי, ווייס איך נישט, ס'איז דא זינגער וואס קומען מיט זייער סדר, איך שטיי איך מאך lines, איך בין גארנישט, איך בין אפן, מיין טאג איז אפן נאר ביי די headphones פון די choir, מ'הייבט אן א ניגון, okay, וועלכע ניגון? אוי די ישבו, אוי די ישבו, מ'קען אלעמאל מאכן. איז ווען ס'איז אדער דארט אדער דארט איז גוט, אבער ווען ס'איז אינמיטן איז געפערליך, דארטן דארף מען זאגן תהילים, פארשטייסט? אבער ווען דו האסט א גוטע line אויף יודו לה' חסדו און דו גרייטסט דיך אן און דער זינגער גיבט דיר א ווייז דו הייב אן. וועלעכע ניגון? הייבסט אן, דו הייבסט אן. קיינער קיינער ווייסט נישט אין די עולם, חוץ פון די רבונו של עולם, קיינער ווייסט גארנישט אז ס'האט געדארפט זיין אזוי און מ'האט אנגעגרייט עפעס. און דו העסט מאכן די line ביי די נעקסטע דזשאב. יא, דו ווייסט די רעסט פון די line פון א פייער ברענט. יא. מאכט צענדליגע מאל ווען איז ארויס די CD? זומער? March, ניין, אזוי ווינטער שוין, ס'איז באלד א יאר. באלד א יאר, יעצט ווערט א יאר. מאכט צענדליגע מאל, שוין דא אויף א ווידיאו אויכעט. איך וויל עס just finish ן. אמאל יא, אמאל נישט. אסאך מאל דאך דא שפילער וואס בכלל ס'דא א תאונה accident מיט די אקארד, ער מאכט אזוי און איך הער אז ס'גייט אויף א אנדערע וועג. אבער דאס הערן מענטשן אין זאל הערן נישט עפעס א אקארד, איך אפילו ווייס נישט פון דעם. ס'קען וויי טון אסאך מאל. מייקל דזשעקסאן, what a throw. ווייל איך ווייס, יא, ווייל איך ווייס. ס'איז דא lines וואס איך מאך בכוונה, למשל, ס'איז דא ניגונים וואס ס'קען האבן אפאר סארט lines. פאם פאם פאם. יעדער מאכט דאס, דאס איז אלף בית. און ס'איז דא זאכן וואס קען האבן אפאר וועגן, איז מאך איך בדרך כלל lines וואס קען ארבעטן אויף אלע סארטן, וויל איך נישט מאכן למשל, לאמיר נעמען סתם א ניגון, טאראם באם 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 באראראם, דא קען די אקארד קומען טאראם באם באם באם, ס'איז דא אזעלכע וואס שפילן טאראם באם באם באם, ס'איז א אנדערע וועג אינגאנצן, דא וויל איך מאכן אלעמאל די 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 high harmony, טאראם באם, ווייל די low וועט, איינער שפילט אזוי איינער שפילט אזוי, פארשטייט? אבער אויבן ווייסטו ביסטו safe אז. די ניגון למשל איז א קליינע דוגמא אבער ס'איז איך האב אפילו ביי ניגונים וואס איז אסאך מער ד' בבות איי מא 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 וויי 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 איי דא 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 וויי איי איי ים איי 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 ים איי דא ביי די איי דא דא איי ביי די note איז דא דריי אדער פיר סארטן און איך ווייס און דערצו ווייס איך אז אהרל'ע נחשוני מאכט אזוי יודא גלילי מאכט אזוי דיקמאן מאכט אזוי אלעמאל ווייס איך אויף האלב איך ווייס פאר ווער ס'מאכט די איי. That's some talent, צו וויסן יעדער איינער זייערע משוגעת'ן. Wow, איז actually גוט. די low, האלבע, א גאנצע, ווייל איך ווייס, אבער ס'איז שווער. מורא'דיג, מורא'דיג, אפילו איך וואס בין אין די זעלבע ביזנעס ווייס אזוי סאך זאכן נישט וואס גייט אלס אריין אין דעם. ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס דו זאגסט, ווייל דו ווייסט נישט אסאך וואס איך ווייס, און איך ווייס נישט אסאך וואס דו ווייסט. ס'דא זאכן וואס איך הער אסאך מאל זינגערס רעדן צווישן זיך זאכן וועגן וויבראציע, דינאמיקא, ארויסנעמען די קול און גיין ארויף און אראפ, און איך בין אליין שטארק, אבער איך ווייס אז ס'דא זאכן וואס זיי ווייסן וואס איך ווייס נישט. ס'איז דא א difference ווען ס'איז דא א solo vocal ווי ווען ס'איז דא א choir vocal. יא יא, ס'איז I wanna finish it, ס'איז נאך, כ'בין א שעה אין, ס'איז נאך another 42 minutes, איך listen עס צו 1.5, so make that 20 something minutes. סארט אנדערע סארט מענטשן מיינען אז אלע ווייסן די זעלבע זאך, די סאקסאפאן מיט די זינגער מיט, ניין, יעדער איינער האט זיך זיין, ס'דא זאכן וואס אלע ווייסן, וואס מ'מוז וויסן אויפן stage, אלע דארפן וויסן די זעלבע זאך, ס'דא זאכן וואס איך ווייס נישט, כ'בין נישט, ס'איז אינטערעסאנט. וואס האלסטו, וואס איז די וויכטיגסטע זאך אין א choir? די medley זאל זיין שטייף, שטארק, צוויי חברה זאלן זינגען דעם קעדן פונעם ניגון, איינעם פון אויבן, איינעם פון אונטן און נאכדעם א harmony גיי, וואס איז די וויכטיגסטע? איך זע אסאך מאל אין די choirs, אויב ס'איז דא א גוטע octave, הערשי ער האט אים יעצט געפרעגט א קשיא, איך מיין אז די קשיא געדארפט בלייבן שטיין און לאזן אים ענדיגן רעדן. צו מיכאל וויינבערגער, די חברה וואס האבן אויבן, אויב האסטו איינער וואס איז solid, די גאנצע color פון די choir ווערט באפעסטיגט, וואס מיינסטו איז די וויכטיגסטע זאך אין די color פון א choir? קודם כל איז דא די מתנות וואס די אייבערשטער גיבט, די vocals פון די מענטשן, דאס דארפסטו וועלן מענטשן מיט vocals פון זינגערס, נישט זינגערס וואס זינגען אזוי ווי א solo זינגער, אזוי ווי דא אין ארץ ישראל רופט מען עס מכונות, זיי זינגען אזוי ווי MIDI, ס'איז שטיין, ס'איז tight אויפן טאן, איך ווייס נישט די מענטשן זעען אסאך מאל האב איך אזא תנועה איך מאך פאר די choir, זינגסט שטארק, זינגסט אזוי ווי א choir, נישט טויבא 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 טויבא, זינגסט קודם כל זאל זיין געפיל, דאס איז די צווייטע זאך, א שטאטע ניגון, ווארעמע ניגון זענען ווארעם, די געפיל, נישט זינגען. טאטע איך געב פאר דיר מיין גאנצע טאטע איך געב פאר דיר, זינג עס מיט געפיל, דער עולם פילט עס שטארק, געפיל, קאליר, און שפעטער דא הייבט זיך אן שוין די high octave, די high harmony, די low harmony, דאס איז שוין די חלקים וואס קומען צו, פארשטייט זיך די שיינקייט צום סוף וואס די עולם הערט איז די harmony, ווי ס'פארט שיין פון אויבן פון אונטן ס'איז זייער זייער שיין. כ'ווייס נישט צו ענטפערן וואס איז די מערסטע וויכטיג, אלעס איז וויכטיג, אבער דאס איז די סדר, קודם כל זאל זיין א גוטע melody, זאל קנאקן, זאל זאל געבן די געפיל פון די ניגון, און שפעטער אויף דעם קומט שוין די harmonies. So ווען דו נעמסט אויף choir זינגערס הערסטו אויף זייער קול צו ס'קען אריינבלענדן אין די קאליר וואס דו האסט שוין? דאס איז מורא'דיג. נישט נאר דעם, יעדע נאכט ווען ס'איז דא און מ'גייט צו דריי פיר פינף קבוצות. אה, דו צוטיילסט די חברה, האסטו מיט א חשבון. יא, אברומי גאלדשטיין, ער קען די אלע קלייניקייטן פון יעדע מענטש. פונקט, און אברומי ווייסט אז טעסלער גייט מיט לאנדעסמאן און אלטער גייט מיט וויינבערגער און וואקסבערגער גייט מיט אליאס יעדער ער גייט נישט שיקן פיר octaves פאר איין group יא ער ווייסט פונקט יעדער איינער וואס ער טוט און וואס נישט נאר יעדער איינער וואס ער טוט ווער גייט מיט וועמען וועלכע הייער מען זיצט אויף וועלכע melody גוט sandwich ער זיצט אויף דעם ער זיצט אויף דעם שיק אים א אימעיל איזי. ס'איז נישט סתם שיקן okay ער וואוינט אין חיפה גיי אין חיפה ער וואוינט אין בית שמש גיי אין ער כאפט נישט מיט אים ער וואוינט anyways נעבן אים. ניין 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 אסאך מאל מענטשן פרעגן א מינוט דו וואוינסט אין חיפה און מלכות האט א פסאשע וואס איז אין מירון ס'איז א שעה פון חיפה האסט אים געברענגט ביז ירושלים דריי שעה צו פארן, און דער פון ירושלים איז געפארן קיין אשדוד, ס'איז א שאד. פארוואס פארשטייט נישט אזוי ווי איך ווייס איינער וואוינט אין בארא פארק און מ'שיקט אים אין לעיקוואד, דער פון לעיקוואד זינגט אין וויליאמסבורג, שאד. ניין אבער ס'האט א חשבון. באט דאס דו העלפסט מיך יעצט ווייל איך פלעג יא ארום גיין מיט אביסל פאראיבל ווען איך האב אנגעהויבן זינגען אין שירה, און איך פלעג טאקע זעהן אז אז ער האט א חתונה אין מאנסי, און מיך שיקט ער אויף א בר מצוה אין וויליאמסבורג, איך וואלט געקענט מאכן דא אין מאנסי, איך דארף נישט טרעוולען, איך וואלט געמאכט דא 800 דאלער, יעצט דארף איך טרעוולען ביז וויליאמסבורג פאר 300 דאלער. און איך פלעג אזוי טראכטן, אה, מסתם בין איך נאך א נייע member, איך ווייס, מיך שיקט ער פאר די ביליגע jobs. But ס'האט actually געהאט א חשבון, געדארפט האבן א שטארקע קול דא, דארט האט דארט האט. וויגי איזי איז forcing himself to stay up. ער לייגט אריין אזוי ווי Mister Mister Bean, ער לייגט אריין toothpicks ביי זיינע אויגן. געהאט א שטארקע קול. אגב, איך לייג צו אסאך מאל די חשבון זאכעט, למשל איך האב א חסידישע חתונה, א רבישע חתונה, וועל איך שיקן דארט מענטשן וואס זענען ער איז א חסידיש מיט די לאנגע פאות, יא, און ווען איך האב א חתונה מיט אוהד מושקאוויץ וועל איך שיקן מענטשן וואס זענען מער fancy, וואס פאסן מער פאר יענע סארט חתונה, מענטשן ווייסן דאס, אז אויב ס'איז דא בית שמש גייען אבער יענע יענע אין כפר סבא אין די גן אירועים גייט גייט. דארף מען אנטון די שיינע רעקל. יא, אלע שיינע רעקלעך. די ריינע רעקל. וואס איז דיין process? וואס איז דיין process פארן מאכן lines פון א ניגון? 800 דאלער איז געווען ווען ער האט אנגעהויבן, let's say 10 years ago, so I wonder how much it's now. איז דא א נייע ניגון ס'איז ארויסגעקומען הללוה הללוה איז א נייע ניגון רעלאטיוו צען יאר אלט און דו מוזט וואס דארף איך זאגן הללוה any נייע ניגון ס'קומט ארויס א נייע זינגער סרולי גרין קייל נסתתר מיר קענען נישט דאס וואס איז דיין process דו נעמסט דעם ניגון זעצט דיך אוועק ביי דיר נאכן זען די auditions פון די מענטשן וואס האבן דיר געשיקט די emails וואס ווילן אריינקומען זעצט דיך אוועק מיט די נייע ניגון און וויאזוי פארצייל מיר די process וויאזוי דו מאכסט די lines און אויך אויב ס'איז א חילוק אויב ס'איז דו מאכסט lines פאר א live job מיט דיין choir members. By the way אז איך האב ענק שוין דא געב א פאר איבער די like button געב א hit די likes it goes such a long way thank you. Versus אויב ס'איז אין סטודיאו און מ'דארף האבן choir אויף א ווידיאו וואס דו פראדוסט אדער א plain איינער געט א single און ער וויל האבן מלכות choir אזוי ווי איינער נעמט חזקי בריסק מ'וויל מלכות ס'טוישט זיך אין דיין process פון מאכן lines פארצייל מיר אביסל וועגן דעם. Okay א מינוט. קודם כל מענטשן דארפן פארשטיין, נישט אלע ווייסן, איך האב אויך געמיינט אזוי אנהייב, אז ס'איז דא א ריזיגע חילוק ביי מיר צווישן זאגט מען עיבודים? Arrangements? א שווערע ווארט אויף ענגליש. Arrangement. Arrangement? Okay. Arrangements מיט א S צום סוף? נו. יא, דו לאכסט פון מיר יעצט. So ווען זאגט מען arrangements? Arrangements איז מער א סאך. לשון רבים? יא, arrangement איז איין א לשון יחיד. Okay, ס'איז דא א חילוק צווישן arrangement. כ'וויל עס זאגן צום סוף. Arrangements פון live און סטודיאו. פארוואס? ווייל סטודיאו קענסטו איבערמאכן. דו קענסט מאכן זאכן וואס ווען דו ווילסט מאכן אפאר מאל פון אויבן פון אונטן וועט מען פארשטיין פונקט וואס דו האסט געטון. קענסט מאכן diminish מיט קליינע אדער לאנגע זאכן וואס פארט ארום. Live קענסטו נישט מאכן די זאכן. נישט נאר ווייל ס'איז שווער, מלכות ברוך השם זענען גוטע טאלאנטן, מ'קען עס טון, מ'קען עס באווייזן, אבער די מענטש וואס זיצט אין די סידור פארשטייט נישט וואס דו טוסט. דו גייסט מאכן אזא קייל מי סטארט, לאמיר מער אזא. קייל מי. א רגע, איך דארף עס מאכן regular speed, ווייל ווען זיי זינגען אויף 1.5 sound ס אביסל weird. Okay, קייל מי סטארט, דו קענסט מאכן קייל מי סטארט, טארארא, קענסט מאכן די זאך וואס פארט אויף א אויף א אויף א Low energy. אויף א אויף א סידי איז דאס גוט, ווייל דארטן קענסטו מאכן פון אויבן טארארא, קענסט בויען א גאנצע זאך, אבער דא האסטו פינף מענטשן, דארפסט א זאך וואס קומט אויף איינמאל. ברוקלין. אגב, איך האב עס געמאכט, מ'האט עס געמאכט אויף וואקאלי צוזאמען, קייל מיסטא, קייל מיסטא ותאי, זייכל הנעלם, מכל רעים, טארארא בא בא באם אה, זאכן וואס איז זייער זייער פשוט און און ס'כאפט זיך גלייך, דו האסט נישט צייט צו בויען א גאנצע, ס'דא יא jobs וואס למשל ס'קומט א סיום הש"ס דירשי, בויעט מען יא ווייל ס'דא אסאך חזרות, וויאזוי איך הער די גאנצע Rehearsals. וויאזוי, ניין ס'דא א אנדערע ווארט איך הער דא א גאנצע וואך דא אין אמעריקע. Practice. Practice. Practice, חזרות. Practice. ווייל דארטן זיצט מען פירט, מען זיצט, חזרות, נאכאמאל, דארטן קענסטו יא בויען מער מער שווערע זאכן, און ס'איז דא האסט 20 members אין א choir, איז דריי מאכן אזוי. און ס'איז אויך די דרשי one ווערט recorded, און ס'בלייבט איבער, ס'איז א גוטע business card, you know, יענעמ'ס חתונה, אה, קיינער care ט נישט עכט. נאך פינף מאן, קענסט בויען, אבער קומסט מיט פיר פינף מענטשן צו א חתונה קענסטו זיך משוגע מאכן. ביסט limited. יא, ס'איז אנדערע סארט. יעצט איך זעץ זיך אוועק, ניין ס'איז נישט קיין שווערע מלאכה, איך ווייס אז מיינען אז wow ס'איז משוגע, ס'איז א מענטש וואס האט א וואס האט קלאר די בילד וויאזוי וויאזוי זיצט די ניגון אויף ווידעאס אויפן okay, ס'איז זייער פשוט, ס'איז תשובה, ס'איז אבער ס'איז נישט אזא גאונות, אזוי מיין איך. יא ווייל ער האט עס, די זאכן, if you have it you have it. צייט, ס'קומט ארויס א נייע סידי, איך האב די סידי, איך פארשטיי דאס גייט מען לכאורה זינגען, דאס גייט זיין די שנעלע ניגון, דאס גייט די second dance, מען בויעט. אז דו מוזט זאגן אויף איין choir leader אדער choir member אדער choir בכלל אז יא דא זיי מאכן זאכן דא, פון זיי בין איך impressed, ווער וואלט עס געווען? Wow, ס'איז א גוטע שאלה. דא אין אמעריקע, שירה איז גוט, ידידים איז גוט. ס'גייט מיר זאגן יעדער איז גוט. יא, ער מוז זאגן יעדער איז גוט, ער קען נישט פרעגן אזעלכע קשיות. אה, יעדער איז גוט. פון דעם פון דעם רעד איך. מ'קען נישט אזוי שמועסן. עס האב זיך גערעדט. אבער די אמת איז, מ'קען נישט, מ'קען נישט ענטפערן אזא קשיא. אין די גוי'אישע וועלט וואלט מען געקענט פרעגן, יעדער וואלט דיר געזאגט וואס מ'האט צו זאגן. אונז זעמיר limited ווייל אונז זעמיר אידן פארדעם. But כ'האב געפרעגט ווער ס'איז גוט, כ'האב נישט געפרעגט ווער איז די ערגסטע, איך פרעג ווער איז די בעסטע. But יעדער איז די בעסטע, יעדער איז גוט, יעדער איז גוט. וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו צו מאכן ווידיאוס? ביסטו א choir א choir leader און דו מאכסט ווידיאוס, זינגערס זענען געקומען צו דיר אז זאלסט זאלסטו produce ן ווידיאוס? וויאזוי האט זיך עס אנגעהויבן? ס'איז געווארן בטעות לכאורה. ווייל אזוי מ'האט גערעדט אז אגב מ'זאגט אז רוב זאכן זענען געווארן בטעות אין די וועלט, די גוטע זאכן. די גרויסע successful זאך האט זיך אנגעהויבן מיט א טעות. יא. מ'האט אנגעהויבן צו מאכן ווידיאוס אזוי ווי שירה. איך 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 מיין שירה דווקא, איך מיין אמעריקע. ארץ ישראל האט האט באקוקט אמעריקע א גאנצע צייט אז אמעריקע איז דא ווידיאוס ס'קומט ריטם מ'זעט ריזיגע stage מיט מיט פידלעך מיט א נעוועלע ווייסט דאך און ס'פארט און די די drums איז אדער די גלעזער אזוי ארום און ארום. און אונז ארץ ישראל איז געווען wow ווער ווייסט וואס גייט דא פאר און יעדע מאל וואס ס'איז געווען אזא הזדמנות אז היינט קען מען כאפן א ווידיאו ווען ס'איז דא מער פון א one man band ס'איז דא ברענגט מען נתי עלבאר מ'מאכט cameras. מיט די צייט האט מען אנגעהויבן צו טראכטן אביסל מער צו מאכן מער אינטערעסאנט, ווייל איך האב געכאפט. הערשי גרין זאגט ער דארף מאכן מער mistakes. וואלט שוין נישט. Okay. נאך א stage, נאך א stage. זיך אנגעהויבן מיט מיט זאכן וואס מ'מאכט אין סטודיאו. אויך שירה פלעגט ארויסגעבן אזעלכע זאכן. מ'זעט מענטשן אין סטודיאו, מ'שטייט ס'איז דא א mic אינמיטן און מ'שטייט, מ'זינגט. פון דארטן, כ'ווייס נישט צו כ'קען זאגן א טאג, די day וואס, יענע טאג האט מען געמאכט איז געווען פון דא רבותי גייט מען צו א נייע וועלט, אבער ס'איז געווארן, אבער ס'איז געווארן, ס'איז געווארן אז אז איך האב פארשטאנען אז מענטשן ווילן זעהן אז, לאמיר זאגן אזוי, לאמיר לאמיר אביסל היסטאריע, 100 יאר צוריק האבן מענטשן נאר געזינגען, עולם הנגינה איז געווען נאר זינגען, נישט געווען נישט קיין אודיאו נישט קיין ווידיאוס גארנישט געווען, בערך פאר פיר הונדערט יאר אדער פריער, איך ווייס נישט פונקט די יארן, איז געווארן א זאך וואס הייסט אודיאו, מ'קען הערן מוזיק, א מענטש קען, א מאמע קען שטיין אין שטוב און אנגרייטן טשולנט אויף שבת, און די, און מ'הערט כח סוף מ'הערט א ניגון, מ'פארט אין קאר מ'הערט א ניגון, און רוב מוזיק איז געווארן אודיאו. היינט, לעניות דעתי, לפחות זעכציג אדער זיבעציג פון, זעכציג זיבעציג פראצענט פון די מוזיק איז ווידיאו, מענטשן זעהן, מען watch ט מוזיק, ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט, און דא דארפן אונז די זינגערס געבן א מענה, okay, אויב דער עולם וויל זעהן דארף מען געבן צו זעהן, און דא הייבט זיך אן א מערכה, אז אין די וועלט איז דא די AI, מאכט רעיונות און די ווערטער פארן, און די זינגער, אפילו דו האסט געמאכט מורא'דיגע זאכן, מאך א ברכה, פארשידענע green screen, מיין געפיל איז געווען אז, פאר ארץ ישראל זיכער, פאר אמעריקע ווייס איך נישט, אז א מענטש, מענטשן האבן ליב זעהן זיך אליין, מענטשן האבן, מענטשן זאגן, לייג מיר please א שפיגל, ווי זעה איך אויס שבת, וויאזוי זעהט מיר ביי מיר אין די הויז א סדר נאכט, א פורים, א חנוכה, וועגן דעם enjoy איך די פסח, שבת שבת ביינאכט, א ניגונים קידוש, דארטן. א שלום זכר, א סליחות, איך האב איך האב געמערקט אז דאס מענטשן האבן ליב, פון מיר, פון מיינע זאכן, דאס דאס איז די מערסטע, די עולם ווייסט שלום זכר מיט קידוש מיט אלע שביעות. איזי, look at it this way, אז דו זינגסט bad העט ער דיך צאלן צען דאלאר ארויסצוגיין. זאכן כאפט נאכאמאל און נאכאמאל ווייל ווייל די היימישע עולם, איך רעד פון ארץ ישראל, די היימישע עולם עס איז אביסל שווער זעהן די די רעיונות די זאכן וואס די ווערטער פליען. יא, איך איך האב א ווארט, איך זאג אז אונז אז אין אמעריקע אויכעט, אונז זעמער vanilla, דאס איז די ווארט אז מ'דארף נישט קיין זוכן קיין גרויסע, גיב מיר א פשוטע גיב מיר שיינע והנה. זענען מער content דארטן. דא וויל מען נאך און נאך און אנדערע זאכן, מען וויל מער א גאנצע צייט, four man band, seventy man band, 30 מענטשן, פיר famous זינגערס ביי א ברית, you know what I mean? מ'וויל א גאנצע צייט א rubber band. ים השם, דאס האט מען ליב, מאכט א ווידיאו, דו זאגסט גוט, מענטשן האבן ליב זיך צו זען, פארדעם קען מען relate ן צו די שבת ביינאכט ווידיאו, מען קומט אהיים, איך יא, הער. יא, איך האב געזען די שלום זכר קידוש די אלע זאכן, א מענטש די פילט פיר אז ער ווידיאו, דארף. מענטש, יא, ס'איז דאך מיינס, ביי מיר זעט זיך אויס אזוי, מ'כאפט, מען שלאגט, עס איז פאלש, עס איז גיסט זיך, און יענער נעמט די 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 נאץ פון די שלום זכר און די קידוש. יא, נאך האסטו געמאכט די חתונה ווידיאו מיט בערי מיט הערשי, וואס טוט זיך ביי א חתונה. יא, דו ווייסט אז עס האט געהאט אביסל ווייניגער הצלחה, ווייל ס'איז געווען אזוי אויטענטיש אז מענטשן כאפן נישט אז אלעס איז א שפיל, כ'וועל דיר פארציילן א מעשה, בדרך כלל ווען מ'מאכט א ווידעא, דו ווייסט דאך, לייגט מען די קעמערע אינדרויסן, יא? און זיצן יעצט אין א פאדקעסט און די קעמערע, די עולם זעט נישט די cameras. Right. ווייל ס'איז, מ'טאר נישט זען. ס'איז דאך עכט יעצט. יא, דארט אין די חתונה איז געווען אביסל גרינגער צו כאפן די ווידעא, ווייל ס'איז דאך דא cameras. יא, די cameras שטייען אינמיטן, די עולם קען יעצט איבערקוקן די ווידעא, און די אינמיטן די טאנצן זעט מען מענטשן, זעט מען די יוסף און אלע מענטשן וואס כאפן ווידעא אין ארץ ישראל, מ'זעט זיי אינמיטן, אינמיטן. פארוואס? ווייל ביי א עכטע חתונה וואלט מען עס דארטן געזען. יא, ס'איז טאקע אזוי געווען, מ'האט געשטעלט. מחותנים האט געכאפט ווידיאו פון די stage. ס'איז א משוגענע זאך. יא but מענטשן כאפן דאס איז שוין גג על גג איך הער ווי דו זאגסט. יא, מענטשן מיינען, okay, נו ס'איז א חתונה, מענטשן מיינען די חתן איז נישט קיין חתן, די מחותן די מחותנים קענען זיך נישט, גארנישט איז נישט אמת, אלעס אלעס איז א שפיל, ס'איז געווען אזוי אויטענטיש אז. אז דו מאכסט מיך א מעשה, כ'וויל דיך אריינהאקן, איך בין געגאנגען זינגען אויף ארץ ישראל ביי ביי שמילי טא מיין ערשטע אלבום. ער וויל אים אריינהאקן. א שעה און דרייצן מינוט אין. אמת זעמיר ניקאל זויס, אפשר האסטו געזינגען דארטן, כ'געדענק נישט. כ'ווייס נישט, ניין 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 ניין. ס'איז געווען ישראלי. אפשר האבן מיר related צו סרולי גרין? אה יא יא יא. גענאפט א שטיקל זאץ, ער האט דעמאלטס געזינגען. כל פנים, ס'האט מיר אפגעשמועסט, כ'האב א ניגון דארטן, יתן לך יתן לך לא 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 לא. ס'איז דא פון מיי בראשית. אה, האסט עס אריינגעלייגט דארטן? יא יא. ס'איז ברכת אברהם. so, so, משה רוט איז געווען דעמאלטס ביי מיט א מנגן, מ'האט אפגעשמועסט, מ'האט געמאכט rehearsals, אז ביי די ניגון גיי איך אנהייבן לא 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 לא, און די brass גייט מאכן, ניין sorry, איך גיי מאכן לא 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 לא, און די brass גייט מאכן מא מא מא, אבער זיי גייען דאס נישט מאכן, איך גיי מאכן לא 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 לא, און די brass גייט מאכן בא בא בא, אזא דאס, און איך זאל מיך ארומדרייען צו זיי, און איך זאל זיי זאגן וואס איז מיט ענק, און כ'וועל עס נאכאמאל מאכן און ס'גייט געלונגען. איך האב געהאט א חבר געקומען special פאר די קאנצערט, דוד קויפמאן איז געקומען ער האט געהאט דעמאלטס א קינד, און ער איז געקומען צו די קאנצערט און האט הנאה געהאט, נאך די קאנצערט האט מען געהאט א שטיקל סעודה, און ער זאגט מיר, שמילי איך מוז דיר זאגן, איך מוז דיר זאגן, איך בין דארט געזיצן, האסט אנגעהויבן לא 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 לא, און די brass האט געמאכט בא בא, איך האב געדאכט רבונו של עולם זיי קענען נישט די ניגון, אבער איך האב הנאה געהאט אז דו האסט דיך נישט דערשראקן, האסט דיך ארומגעדרייט צו זיי, האסטו געזאגט ניין מען גייט עס איבערשפילן, איך וויל ענק זאלן עס שפילן ריכטיג, און זייער גוט האסטו געטון. וואו. עס איז געווען, כאפ, דאס, פון דעם רעדסטו. מענטשן האבן זאכן כאפן נישט, יא. דאס איז די idea. דו ווייסט ס'איז דא א ניגון, ס'איז דא א ניגון פון משה וויינטרויב קייזער פלוס, וואס מלכות האט געמאכט מיט משה וויינטרויב מיט מונה. ס'איז דא אז די מדרש זאגט, ניין ס'איז נישט א מדרש ס'איז קינות, קינות תשעה באב, ישבו ושאלו, מ'האט געפרעגט די קינדער פון יעקב אבינו, זמן קיץ הפלאות, מתי יתוודע, זמן זמן קיץ הפלאות, מתי יתוודע, מתי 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 יתוודע. מונה האט געמאכט די arrangement, יא? און איך באקום פון מונה. ער איז גאנץ א שנעלע לערנער. די arrangement פון די ניגון, און איך גיי מאכן lines, עיבודים, און איך הער אז ס'ענדיגט זיך, זמן זמן קיץ הפלאות, מתי יתוודע. און איך ווארט, ס'דארף דאך קומען, מתי, מתי דארף צו קומען די end פון די ניגון, איך הער גארנישט, און האב איך געדאכט אפשר איז דאס א טעות, שפעטער האב איך געטראכט איך קען מונה, מונה איז א, מונה איז מונה, אז קען זיין ווייל די ווערטער איז מתי איז דאך א, ווען מ'זאגט א ווערטער אויף אידיש, אידישע קינדער פרעגן פרעגן טויזענטער יארן מתי יתוודע, האט ער געמאכט כאילו אן א ענפער, ס'איז נאר א שאלה, מתי יתוודע. איך קאל אריין מונה, זאג אים מונה תגיד לי, מה התכוונת שם, זה בכוונה? אומר לי בטח, זיכער, שו, אונז האבן נישט קיין תשובה, מ'ווארט שוין 2000 יאר אויפן משיח, און אזוי דאס ארויס, דא אין קען מתי יתוודע, שפעטער דאס ארויס. Nice איזי, happens to be, איך קען נישט piano, אבער איך האב מיר אייביג געוואלט לערנען at least פינף ניגונים, אויב איך גיי אמאל צו א hospital און ס'איז דא דארטן די piano, וועל איך שפילן א ניגון, די ערשטע, די צווייטע וועט מיך איינער וועלן פרעגן צו איך וויל שפילן נאך איינס, די דריטע אויב איך בין אין א גוטע mood, you get what I'm saying? ס'קען ממש לופטן. אבער איך באקום אסאך ביקורת פון מענטשן אז ס'נישטא א. איזי, איך וויל אמאל מיטגיין מיט דיר צו אז דו visit סט מענטשן אין hospital, I would like to come און מיט join ען. צו די ניגון, דא פארשטייט. צוריקברענגען אביסל מיין חי Lifeline volunteer days. למה זה לא נגמר? נאך מער פון דעם, איך האב געהאט א, נישט, א גרויסע דינער מיט מונה, מיט 70 נגנים, 70 musicians, יא, musicians, piece band. מ'האט עס געזינגען דארט, און די זינגער האט נישט געכאפט די, האט אנגעהויבן די ניגון, און זי קומט מתי יתוודע, פא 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 פשש, ס'איז געווארן שטיל, און איך כאילו, okay, איך הער די זינגער מתי, מתי, מ'האט געכאפט די. יא, יא, ווייסטו, פאר דעם דארף מען וויסן וואס מ'האט צו טון. יא, מענטשן פארשטייען נישט אלעמאל, ס'איז דא זאכן וואס אונז זעען אבער ס'איז אינטערעסאנט. so מ'האט דו enjoy סט צו זיין אין די music business? יא, אבער איך קען באשטיין צו טראכטן אויף נייע זאכן אויכעט. כ'מיין די גייסט זאגן יא, כ'קען באשטיין צו מאכן אפאר דאלער אין די זייט at least. כ'מיין דאס גייסטו זאגן. מענטשן קוקן אן די אז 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 מענטשן אין די music business אז זיי זענען די די elites און זיי זענען די stars, און למעשה זענען מיר plain ע plain ע מענטשן מיט challenges, און אויף דיין קאפ ליגט יעצט מסתם איך דארף באלד אריינפארן אין שטאט, ווי וועל איך גיין מארגן דארף איך זיין, דאס איז אויף דיין קאפ, but פאר אנדערע מענטשן, פנחס ביכלער מסתם ער טראכט פון דירשי, און ער טראכט אז ער האט געזינגען מיט שירה צוזאמען, איך כאפ עס, אבער עס איז נישט אמת, זיי זענען plain, איך דארף קויפן ברויט, מיין ווייב זאגט איך דארף קויפן מילך פאר די קינדער מארגן, דאס איז plain daily life זאכן. Wow, דו זאגסט א זאך יעצט. האסט שוין געזאגט אמאל אויף א פאדקעסט? איך ווייס, איך ווייס. די עולם מוז דאס וויסן. אבער ס'איז דא אפאר זאכן. קודם כל, ס'איז טאקע אזוי, איך בין יעצט אין אמעריקע פאר א וואך, כ'האב דא אפאר חתונות, מעמדים, דזשאבס. איך בין יעצט busy רוב טאג פאר מתנות פאר מיינע קינדער. טאטי איז געפארן קיין אמעריקע. מוזט אהיימברענגען עפעס. יא, יעצט, איך, נישט אז איך גיי אריין אין Toys for You און איך קויף אפאר טשאטשקעס. איך ווייס, דער דארף א זייגער און יענער א ספר. איך ארבעט פאר דעם שווער, איך וואוין נישט דא, איך פרעג אריין צום מענטשן ווי קויפט מען דא, ווי דא אין מאנסי, Evergreen פארקויפט מען יא די סארט, און נישטא די סארט, און אין בארא פארק איז דא Tip Top, דארטן קען מען קויפן, קיצור איך בין א גאנצע צייט פאר, קענסט פרעגן אברומי גאלדשטיין, זאג מיר מה קורה איתך, זאג איך, איך האב א משפחה מיט קינדער, טאטי קומט אהיים דארף ער קומען מיט מתנות פאר אלעמען, און candies פון אלע סארטן זאכן וואס נישטא אין ארץ ישראל, זאל מיר זאגן טאטי, יש את זה בבני ברק, ניין, דארפסט קומען מיט זאכן וואס איז unique, מאדנע זאכן וואס וועפט זיך אויף, עס איז שפריעס, איך קען נישט קויפן סתם זאכן, דאס איז איינס, צווייטנס, אסאך מאל זענען כ'ווייס נישט אויב מ'זאגט עס אויף ענגליש צו אויף אידיש. איך געדענק ווען איך בין געווען יונגער און anybody געפארן אויף ארץ ישראל, פלעג איך זאגן ברענג מיר צוריק קרעמבא. קרעמבא איז געווען די זאך. יעצט קען נישט טון יעדע זאך, שמילי יונגער קומט אריין אין מלכי ישראל אויף א story, און אלע שטעלן זיך, אה, שמילי איז דא. רבותי, איך וויל יעצט, איך בין א פשוט'ער מענטש, איך האב א משפחה מיט קינדער, איך וויל קויפן. איך בין דאך אבער נישט קיין פשוט'ער מענטש. אה, דאס ווייסן מענטשן, זיי זענען פשוט'ע מענטשן און זיי ווערן באליידיגט. so אויב קומט מען נישט צו ווער איך דאך אויך באליידיגט. קענסט מיר נישט זאגן א גוט ווארט, ווייסט נישט ווער איך בין, נישט אז איך האב עס אין real life, איך קען באשטיין מען קומט נישט צו, but ווען איינער פרעגט מיך דו האסט כח ווען מענטשן קומען צו דיר צו א גאנצן צייט, פרעג איך יענעם צו. קודם איז עס אינטערסאנט ווען מען קומט צו, אה דו ביסט שמילי? אוי יא. נאכדעם ווערט עס שוין too much. וואס איז די alternative? אז מען זאל נישט צו מיר צוקומען קיינמאל? וואס איז דאס אויכעט נישט. דו גייסט פרעגן צענדליגע זינגערס וואס מען קומט שוין נישט צו זיי צו. so מען קומט צו דיר צו פארפירסטו יעדער באדערט דיך, מען קומט נישט צו זאגסטו קיין nobody איז interested. יא, קומסט אריין אין ראקלענד קאושער, קענסט אריין אין שטיבלעך אין שיינערס און קיינער קומט נישט זאגן שלום עליכם, רבותי, אף אחד לא ראה, קיינער נישט געזען אז פנחס בידער איז דאווענט שחרית. פארשטייסט? מען קען עס נישט האבן ביידע, so ס'קומט מיט די territory אז מענטשן stop ן מיך. אבער מענטשן דארפן וויסן רבותי זענען פשוטע מענטשן, יא exactly. איך בין איינמאל געגאנגען צו א. כ'פיל ווי א part פון דעם. רבותי די עולם זאל וויסן איך בין א פשוטע מענטש. מיט מיין טאכטער, אביסל פיבער, כ'ווייס נישט וואס איז געווען. עס גיבט א אינגערמאן זיך געווען אין ביתר, זאגט מיר די גייסט אזוי? ניין איך גיי נישט, איך רוף א דאקטער אין שטוב. איך האב א special דאקטער קומט מיט א chopper land. ניין נאך מער פון דעם, מיינע קינדער האבן נישט בכלל נישט, קיינער האט נישט קיין שום פראבלעם, אלע פילן זיך גוט, קיינער. מען רעדט זיך אזוי איין, מען רעדט זיך אזוי איין. אגב זאגט דער גרויסער רבי, זאגט דער רבי איז געפארן אויף מנוחה, דער רבי האט געהאט א, איך ווייס נישט, א דלקת, יא געהאט עפעס, פארקילט אביסל, אפאר טעג, פירט ער נישט טיש. א פשוטע קינד. אלע זענען מענטשן. גוט. עס איז okay, עס איז totally okay. Alright פנחס, מען גרייט זיך דא צו ענדיגן, אונז האבן גע cover ט אסאך זאכן, but איך האב געפרעגט פונעם audience זיי זאלן מיר אריינשיקן קשיות וואס זיי ווילן הערן, איך איז אריינגעקומען דא 38 מענטשן זענען אריינגעקומען דא מיט יא, so איך גיי נישט, מען גייט נישט קענען דא זאגן אלעס, און אויך איז זייער אסאך דא repeats repeats, וואס איז א חילוק צווישן שירה און ידידים, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. so דארפסט עס נישט זאגן. אפאר גוטע קשיות. וואס איז דיין בעסטע אז ס'איז געווען double, דארפסט נישט זאגן, just פרעג די קשיות. האסט שוין אמאל געהאט איינמאל וואס איינער פון דיין choir האט by the way איך האב עס געמאכט אויף times two, so אויב ס' sound אביסל weird איז עס נישט זיי, ס'איז די times two. אייגענע choir. למעשה, יא, אינטערעסאנטע שאלה, ווייל נשמה choir. האט געענדיגט נישט די קשיא, okay. האט זיך געעפנט א אייגענע choir, און וויאזוי האט דיך עס געמאכט? Oh Jesus. פילן. ס'איז א גוטע שאלה, ס'איז נישטא ממש אזוי, ס'איז נישט איינער וואס איז געווען 10 יאר אין די choir און ער איז ארויס און אויפגעמאכט א אנדערע choir. די producer פון נשמה, נשמה choir, אויב איר קענט. אה, נשמה, ער רעדט יעצט פון נשמה. שיינע choir אין ארץ ישראל. איציק פילמער פלעגט זינגען פאר מלכות. נישט נישט ממש בדרך קבע, נישט אזוי ווי די וויינבערגערס ברידער למשל, אבער ער פלעגט פלעגט ארבעטן פאר מלכות, א גוטער חבר מיינער, און האט אויפגעמאכט אליין. האט געהאט שיינע הצלחה. און האסט אים אויסגעמעקט, האסט אים גע block ט פון דיינע contacts? ס'איז אנהייב ס'איז אפילו נישט געווען נשמה, אנהייב איז געווען. Make it one point five? Okay. אז זיי פלעגן זינגען מער אויף חתונות פויקערס אין ירושלים, ס'איז א קבוצה וואס איז געווארן, כאילו פון דעמאלטס וואס איז ארויס ביז עס איז געווארן נשמה איז געווען א שטיקל וועג, אבער פארשטייט זיך יא, מיט די יארן פארשטייט זיך א מענטש ארבעט אליין, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס ארבעטן אליין אויף, כ'האב געהאט מענטשן וואס זינגען היינט ביי א קאפעלע, ס'איז דא א choir קאפעלע אין ארץ ישראל, שטארקע שטארקע מקהלה, מענטשן קומען אריין מ'גייט ארויס, יא אבער דאס איז אינטערעסאנט פילמער יא געווען יא געווען ביי אונז, אלי שפריי געווען, ווייסט דאך, אלי געווען צו די ערשטע 2 יאר פון מלכות. But דאס איז דאך ביי אלע אונז, מען ארבעט ביי א company פאר אפאר יאר, נאכדעם עפנט מען אויף אליינס. מען ווערט דיין אלטע באלעבאס'ס competition. מען באקומט דאך נישט קיין אנדערע training, so you, that's the only thing you can do really. געוואלדיג, איך האב נישט געוויזעסט. Alright, דא פרעגט ער אזוי. איך קען נישט, וואס איז פאר פנחס א צעלענעצע ביי די רעבישע שמחות און מעמדים? ווייל ער איז זייער אויפגע pick ט ביי די רעבישע, אנדערש ווי אנדערע choirs, ער ברענגט צום טיש עפעס מער. ער וויל וויסן פארוואס דו ביסט מיינסט אז דו ביסט ארבעטסט מער ביי אסאך חסידישע ער רעבישע. האט דאס געזאגט ווייל אלע קוקן זיי אויס חסידיש, it's all about the looks. It's all about the looks, 'bout the looks, oh רבי. זאנאס. דעם איז אז איך האב עס ליב. פארוואס איז גרינגער? ניין, מה בכלל נישט, ס'איז די שווערסטע זאך. איך האב ליב די energy, איך האב ליב פארענטשעס, איך האב ליב 2000 מענטשן טאנצן. איך לעב פון דעם, איך לעב פון דעם, און איך האב אויך די געפיל דארט, אויך די סארט pieces וואס מ'זינגט דארט, איז נישט אני יואל איך. כ'ווייס מיט ווער האט שוין אלע אלע געטרעפט ליקוס, מיט די פייערס? מקהלות, מיט די פאם פארא פא פא פא, הי יא. שירי מלך, אלעס גיכט סארט. דיך אויס, כאילו. כ'האב עס זייער ליב, כ'האב עס זייער ליב, אבער ס'איז דא אסאך אסאך לחץ ווייל ער האט א דיפערי הו, דיפערי הו. בוים, אזוי מ'זאגט דיר, און דער רבי האט געזען, stop, דער רבי מאכט א מוציא, אוי ואבוי, די פארמאכסט נישט די מינוט. אוואדע. ער פרעגט אזוי, ס'איז מעגליך אויסצולערנען פאר איינעם harmony, אויב יענער קען בכלל נישט גארנישט, קענסטו אים אויסלערנען וויאזוי צו מאכן harmony? ניין. ניין, מ'דארף קענען זינגען זאגסטו. וואס איז די חילוק צווישן מלכות און אנדערע choirs? האסט פארלוירן וואג שרייבט ער, וואלסט געוואלט רעדן פון די וואג, און מיט די sleeve, די band, מ'האט אלעס אריינגעשטעלט דארטן. יא, אונז האבן ליב צו עסן, אונז דארפן יעדער איינער פון אונז עבודת המידות, תרתי משמע אגב. מידות מיינסטו? size, יא. Size. דיפערי, דיפערי danger. אבער די אמת איז מ'דארף קענען. דיפערי don't, הא? די balance, ווייל מ'דארף. די זאך איז מיט די דיפערי דא אז ווען ער דרייט די פנים בלייבט עס נאך די, ס'בלייבט די זעלבע, you know, די ווייט פון די פנים. מ'דארף לעבן באיכות אויכעט, מ'דארף לעבן חצי לשם חצי לכם, מ'דארף זיין געזונט און מ'דארף זיין healthy, אבער מ'דארף אויכעט זיין happy. און אפילו ווען איך בין געווען אויף זייער זייער א שטרענגע diet, און כ'האב ארויסגע cut אלע צוקער, אלע carbohydrates, לאקשן, potatoes, sodas, אבער פרוכט האב איך געגעסן, אפילו פרוכט האט אויכעט Family carbohydrates, B! Hello and welcome, שוין לאנג נישט געזעהן, welcome back. Watermelon, גוטע זיסע פרוכט, but כ'האב געפילט אז איך וויל עפעס האבן, איך וויל גיין enjoy ען פרוכט, so מ'דארף מ'דארף טרעפן די balance, מ'טאר זיך נישט אזוי פייניגן. אבער מ'דארף דן זיין לכף זכות, ווייסט. מענטשן דארפן פארשטיין אז זינגערס. קומען יעדע נאכט צו חתונות מיט אסאך עסן, אונז גייען נישט אהיים זיבן אזייגער ביינאכט, אה דא עסט מען די פליישיג ביינאכט, אונז עסט מען פאר שניצל א שטיקל פלייש ביינאכט א איך ווייס א omelette מיט א מיט א מיט א cheese און מ'גייט אהיים, אונז יעדע נאכט פון נייעס איז דא salmon פיש מיט מיט לעבער מיט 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 entrecote מיט אלע סארטן גוטע פלייש, וואס ווילסטו? איך דארף מאכן diet. איך הער, איך האב אבער א אנדערע פראבלעם, איך איך קען מיך איינהאלטן פון עסן ביי שמחות, איך אסאך מאל זינג איך בעסער ווען איך עס נישט, so איך וויל נישט עסן, יא, און אויך אסאך מאל פון די חתונות, איך זינג אסאך, אכציג פראצענט מיינע חתונות זענען מאדערנע ליטווישע חתונות, און כ'האב זיי זייער שטארק ליב, ס'איז א גוטע פאלק, אבער ביי די חסידים איז אנדערש, ביי די חסידים גיבט מען צו עסן, ס'איז דא א טיש פאר די זינגערס, ביי די ליטווישע קומט די maitre d' ארויס און פרעגט וועלכע דו ביסט פון וועלכע זייט ביסטו משפחה, ווייל די שטעל דיך אויף ס'איז נישט דא גענוג פאר יעדעם, ס'איז א געוויסע, אפילו ס'איז דא גענוג but ס'איז דא. האסט געהאט אזא? יא, כמה פעמים. ווייסט וואס מיט אין ארץ ישראל? מען שיקט אים אוועק, מען געט אים צוויי פעטש. ניין, מען רופט א פיצא. מען באשטעלט זיך א פיצא? יא, ס'קומט אריין אינמיטן חתונה מיט די. פינף בייס פיצא. יא, דעמאלטס נאר זאל ער גיין, נאר זאל ער גיין, זיץ, עס, וואס, נעם, נעם איין, נאר זאל ער גיין די פיצא. so דו זאגסט אז ס'איז א פראבלעם אז מ'האט אזויפיל עסן, איך האב נישט די פראבלעם, איך האב א אנדערע פראבלעם, מ'קומט אהיים איינס אזייגער ביינאכט און מ'איז הונגעריג. מאכסט אויף די פרידזשידער. מ'עפנט דעם פרידזש, פארשטייסט? only vegetables. so דעמאלטס מ'עסט ביינאכט און מ'עסט מ'עסט שנעל, דאס איז די פראבלעם פון זיין אין די music. ער וויל וויסן וועלכע גרויסע זינגער זענען געווען אין דיין choir. זאנוויל וויינבערגער, obviously, מאטי וויזל. זאנוויל וויינבערגער איז נישט קיין גרויסע זינגער, ער איז די top, one of the top. וויזל, יואלי דאווידאוויטש, חיים פאלאק איז א גרויסע זינגער היינט, פיני פאלאק, ברוך וויזל, יאסל לייפער. but היינט איז שוין גרינגער צו ווערן א זינגער ווייל מען גייט אליינס ארויס אויף YouTube און מען מאכט אליינס business cards. ביי דיר? יא. אינטערעסאנט, ביי שירה האט אויך אזוי, ביי שירה האט אויך איז אויך געהאט לייבי פאלקאוויטש, שלומי לעווי, יואלי גרינפעלד, בערי וועבער, און מען graduate און מען זינגט אליין. so ס'איז אינטערעסאנט ווייל פריער האסטו מיר מסביר געווען אז אז איינע פון די יסודות פון א גוטע קאלער איז אז ס'זאל מאכן sense די קולות. מאטי וויזל איז א solo זינגער, זלמן וויינבערגער איז א solo זינגער, דאווידאוויטש איז א solo זינגער, וויאזוי זענען זיי געווען פארדעם אז זיי האבן געפיט אזוי שיין אין א choir? ס'איז מיר זייער שווער צו ענטפערן אויף דעם ווייל איך ווייס נישט וואס איז געווען. איז נישט געפארן מ'האט געכאפט. ניין, איך האב נישט געוואוסט, היינט היינט בין איך נאך 12 יאר ווייס איך וואס וויל איך וואס דארף איך, דעמאלטס כל הרוצה יבוא בעתו רבותי קומטס, ווער וויל זינגער קומטס אריין, ס'איז נישטא ארבעט אבער קומט אלע זענען מלכות. איך הער, איך הער, זייער גוט. קאפעליע און מלכות איז די best, 100%, okay. פארוואס טראגסטו א וועסטל אין 2025? וואס איז wrong מיט א וועסטל? ס'איז זייער שיין. א גוטע וועסטל. יעדער חסידישע איד גייט מיט א וועסטל. רוב מענטשן. יא? יא, אין בני ברק יעדער גייט מיט א וועסטל. יא. אלע סאמע טראגט אויך א וועסטל, אזוי ליגט מען אין קאפ. זיכער. וואגשאל פלעגט טראגן א וועסטל. אלף, מאיר, דאסקאל. מאיר דארף עס זאגן פאר זיין, האט דאך זיינע. פיל מיט זאכן, ער נוצט דאך דעם וועסטל. How did they get, וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו ווי דו ביסט יעצט? אויב וואלסטו געדארפט געבן credit פאר עפעס, וואס האט דיך געברענגט אויף דעם מצב? איך דארף געבן credit פאר אפאר מענטשן. קודם כל האב איך געזאגט יוסף משה כהנא, לחיים, א מבשר. שפעטער, מען רעדט שוין פון מלכות, פארשטייט זיך רבונו של עולם יוסי, אלס סייעתא דשמיא, מיינע עלטערן, יוסי, רבותי ס'איז נישט א credit פאר סידי יאוואס. יוסי אזוי ווי באקומט יעצט, קום מיר באדאנקען מיינע ישמחו השמים ותגל הארץ, יא, אבער מענטשן וואס זענען געווען שותפים, האב איך געהאט אייזיק בערגער א מנהל אנהייב, שפעטער האב איך געהאט שלום וואגשאל געווען א תקופה וואס האט שטארק צוגעגעבן פאר מלכות. Hold on. Brooklyn זאגט, our community does a lot of חסד, a lot of people are scared of a diagnosis, if I tell them my experience it helps them go through it easier and not scared. Well, thank you, thank you Brooklyn. דאווידאוויטש האט געווען, דאס האט געגעבן א ריזיגע Vicky push. Say something, וואס זאל איך זאגן? Family B, how you doing? וואס? יואלי געווען דער מנהל. יואלי פאר פאר ער איז ארויס אלס זינגער איז ער געווען דער מנהל פון מלכות. אזוי ווי היינט אברעמי גאלדשטיין איז געווען יואלי דאווידאוויטש. אה, ס'איז געווען א שיינע תקופה פינף יאר. און היינט איז ער אברעמי גאלדשטיין. אה, ער זינגט אליינס. און ביי די חלק פון די ווידיאו דארף מען מוז איך דערמאנען איזי, אשר ס'וועט סעגאל זיין האט פאר נישט מארגן געווען אין די אבער ער פרי. איז א באמת א חידוש, א חידוש אין ארץ ישראל. איך גיי ענדיגן דאס און נאכדעם וועט מען ענדיגן די נאכט. דאס איז א full, א full נאכט. אין די גאנצע וועלט, ווייל איך ווייס אז אויך אין אמעריקע און איבעראל נוצט מען הערשי, הערשי איז א מורא'דיגע טאלאנט. Edit ן, וואס איז זיין טאלאנט? Edit ן איז א שטארקייט? בויען, איך ווייס נישט, בימוי, צושטעלן, איך שרייב די script, איך שרייב אז איך וויל אז. יא יא, איך האב געדריקט די wrong button. קינדער שפילן מיט דריידלעך חנוכה. און וואס טוט ער? ער זאגט וויאזוי מ'שטעלט די קעמרע זאל זיין? Okay, יא, א clip פון פסח, okay, שלומי גערטנער זיצט מיט די מצה אזוי און אהרל'ע קומט אזוי, און די קעמרע קומט פון דא, די director שפעטער די color פון די ווידיאו, יא. אלעס גוט, I would love to stay here, but איך דארף זיין מארגן אויף. האט געהאלפן אסאך מיט יענע חלק. און יא, אברומי גאלדשטיין היינט, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך העלף אים, ער איז דער מנהל. און דאס איז וויכטיג פאר די audience אויך צו וויסן אז ווייל פנחס ביכלער קען האט א גוטע מח צו שרייבן אדער האט א גוטע מח צו מאכן גוטע lines, מוז נישט זיין אז ער איז גוט אויפן phone, deal ן מיט customers און close ן jobs און sales ן. איך בין נישט גוט, איך קען דיר זאגן אז יעדע זאך וואס איך מאך אליין. חוץ music? אפילו music איז דא זאכן וואס איך מאך אליין, למשל איך גיב שמועסן פאר בחורים, א גאנצע צייט גיב איך, און דארטן אלעמאל טרעף איך זיך, איך גיב זיך נישט א עצה מיט די געלט, יעדע זאך וואס קומט דורך די אפיס, מסודר. יא, איך בין רואיג. יא, so מענטשן קענען אסאך מאל פרעגן, וואס קען מען דיך נישט רופן, איך וויל דיך book ן, וואס שיקסטו מיר צו א צווייטן ווייל א מענטש דארף וויסן וואס איך קען, און איך האב א צווייטער, און צוזאמען ארבעט עס א מחיה, יעדער טוט זיין חלק, management, management איז וויכטיג. ס'איז אינטערעסאנט אנצומערקן פנחס, אז איך טראכט אריין, ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די גאנצע עפאכע פון choirs, און עס איז אנגעקומען קודם קיין אמעריקע שפעטער קיין ארץ ישראל, פון המזמרים איז געווען זינגערס מסרולי ווערדיגער, יששכר גוטמאן, נאכדעם פון שיר איז ארויסגעקומען יומי לעווי, בערי וועבער, יואלי גרינפעלד, און מ'האט שוין גערעדט פון דיך אויך, דוד דוד שלייפער איז ארויסגעקומען זינגען זאנוויל. Hey מושי, how די you לעצטע doing? שטיק צייט, אבער אפילו די לעצטע דריי פיר פינף יאר אפילו, זעט מען שוין נישט אזוי אפט אז כאילו choir members זאלן graduate ן און ווערן אליינס זינגערס. וואס האט זיך געטוישט? דו האסט אנגעהויבן אנדערש אויסצואוועלן זינגערס? יא, אויך איך און אויך שירה, איך ווייס אז יואלי אויך, די זעלבע זאך. אז וואס אמאל ניין, די האט מען ערשטע געזוכט. שאלה, איך פרעג א שאלה, א מענטש ווייסט נישט פארוואס פרעג איך די שאלה, אבער איך פרעג די שאלה, וואס איז דיין חלום? ווי ווילסטו אנקומען? איז אסאך זאגן מיר, איך וויל זיין א זינגער, אבער איך מיין אז אויב איך וועל זיין צוויי יאר ביי א choir, וועט מיר געבן אסאך experience. יא. דעמאלטס ווייס איך אז ער גייט נישט אריין. פארוואס? ווייל מענטשן דארפן פארשטיין אז אז די choir דארף זיך יעדע צוויי יאר, okay פאלאק איז ארויס דארף איך איינער אנשטאט פאלאק, דוד איז ארויס דארף איך גאנצע מענטשן, איך קען נישט, איך קען נישט אזוי ארבעטן. דאס איז די פראבלעם מיט קינדער choir אז זייער קול טוישט זיך, מען דארף כסדר reinvent ן די solos מיט די קינדער. איך זאג אז א קינדער choir איז א מושב זקנים, זיי שטארבן, די choir שטארבט יעדע דריי יאר. יא, און מען דארף עס, ס'איז פאר דיך אסאך גרינגער, דו קענסט האבן אינגעלייט פאר צען יאר און יעדער ווייסט וואס זיי טוען און דו ווייסט ער קומט אייביג on time און דער קען נישט drive ן, דו ווייסט וואס גייט פאר. so מען. ענק ווייסן יעצט אויב איינער וויל אריינגיין אין א choir, do not say that, זאג ניין איך וויל בלייבן דא forever. וואס אנדערש די זינגערס? אינטערעסאנט ווייסט מיין און נאך צוויי יאר גיי. מה וואס וועט ער זאגן ניין? פון שירה, איך האב עס שוין גע mention ט דא אויפן פאדקעסט, וואס איך דארף עס איבערגיין, ס'איז געווען א חתונה אין לעיקוואוד, און ס'איז געווען איך, יואלי האראוויץ, יואלי גאנדל מיט יענקי אונגאר. Buy the dip. Hello and welcome. איז געווען די זינגער, און איך האב גערעדט מיט יואלי האראוויץ מיין ערשטע דזשאב מיט שירה, און שכוח פאר מיך ארייננעמען, וואס זאגסטו, וואס מאכסטו, מאנרא, okay, און איך פרעג אים, האלטסט אז. האסט געוואוינט אין מאנרא? איך האב דעמאלטס געוואוינט אין מאנרא, יא, איך האב דעמאלטס געוואוינט אין מאנרא, but איך מיט יואל האראוויץ זעמיר אויפגעוואקסן אין מאנרא, so אונז האמיר געקענט צוויי זאכן וואס צו cover ן, און ער האט מיר געזאגט דעמאלטס, וועל איך נישט פארגעסן, זאגט מיר, שמילי, איך זע אז, אז, אין ענגליש זאגט מען if you play your cards right, אז דו, אז דו גייסט, אלעס גייט זיין גוט, דו וועסט אויסהערן וואס דו האסט צו טון, איך קען דיר זען דו זאלסט זיין מסתם די number two, number three guy אין שירה eventually. האט ער מיר געזאגט, פארשטייסט? יא, מורא'דיג. Anyways, היינט וועלט מען אויס זינגערס אנדערש, ס'מאכט sense, ס'מאכט sense. ער פרעגט אזוי, וועלכע advice קענסטו געבן פאר איינעם וואס וויל אנהייבן און זיין אין די music business, וואס פאר advice קענסטו אים געבן? גיי נישט אריין advice דערין. מיינסט א עצה, א גוטע עצה טובה. אבער זאלסטו וויסן אז ס'איז שווער. ס'איז שווער, ס'איז א מלאכה, ס'איז דא, ס'איז דא זאכן וואס מ'זאגט ס'איז דא גענוג פאר אלעמען, כ'ווייס נישט אויב music איז דא גענוג פאר אלעמען, ווייל ווער ס'גיט האט פלאץ, אבער אבער ס'איז שווער, מ'דארף זיך, ס'איז נישט אז דו זיצט אין שטוב און זאגסט רבותי ווער ס'וויל זאל מיר call ן, ס'גייט נישט אזוי, מ'דארף משקיע זיין, מ'דארף, און ס'איז דא, מ'נעמט, און צווייטע נקודה דארף מען וויסן אז אסאך מאל די קאריערע, איך ווייס נישט וואס קאריערע, די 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 לעבן פון music איז צען פופצן יאר, ס'דא אסאך זינגערס וואס זינגען אזוי פון פינף און צוואנציג ביז פערציג, מ'זעט נישט אסאך זינגערס פון פופציג יאר. ס'דא, אסאך שבת, שלמה כהן, מרדכי בן דוד, אברהם פריד, שוועקעלי בשמעקעס. אבער מ'דארף וויסן אז ס'קומען נייע, ס'דא זאכן אז ככל דו ווערסט עלטער איז ווערסטו די best, אבער ס'דא זאכן אז נישט, ס'קומען. גלגל החוזר, ביסט נישט אייביג on top, און אז דו ביסט on top יעצט זאלסטו וויסן אז דו גייסט אמאל זיין אונטן. פרישע כוחות מיט נייע רעיונות, נייע composers, נייע מלחינים, נייע choirs, יעדע זאך איז דא, און אסאך מאל קומט א מענטש פון פערציג פופציג יאר און ער זאגט וואו איך האב משקיע געווען, איך בין געווען די גרעסטע, איך פארשטיי ווער ס'קומט אזא בחור פון ניינצן יאר ווערט א זינגער, מאכט בנייני האומה, אזוי איז דאס, זאלסטו וויסן רבותי, ווערסט א זינגער קענסט ווערן א ריזיגער זינגער, אבער ביז א פינף צען יאר קענסטו זען אז ס'איז דא אונטער דיר, ס'קומט א נייע דור. ס'איז שווער mentally. נישט סתם. די האסט זיי געבויעט, אונז האבן זיי געבויעט, זיי זענען געוואקסן אויף אונז, זיי האבן זיך געלערנט פון אונז, און זיי ווערן אונזער competition, פארשטייסט? אוי זאגסטו גוט, ליפא שנעלצער, ליפא ליפא קען מען זאגן וויפיל bullets ער האט גענומען, וויפיל א יעדע קאנצערט וואס ער האט געמאכט, היינט יעדער זינגער, ער האט אויסגעטרעטן דעם וועג, אונז האבן שוין נישט קיין פראבלעם, ס'קען און ווערן ער איז נאך, און ער האט מער energy, און מער יכולת, און מער כח, און ער האט שוין משפחה מיט קינדער, ער איז דא צו צו fight ן, און יא, אזוי איז דאס. כ'האב נישט געטראכט די גייסט עס ענטפערן, זייער א גוטע ענטפער, אז אז מענטשן ווילן אריינגיין, מ'דארף advice אנצוקומען צו די ביזנעס, מ'מיינט אז דארטן גייט זיך אלעס, ניין, ס'קומט מיט אסאך mental pressure. יא. אפילו דו ביסט די גרעסטע זינגער but וועסט דער אנהייבן נייער ניינצן יעריגער האט זיך זיינע issues מיט זיינע pressures. איש אריבו, זאג אבער קוקט מען ווייטער. אויף יענעם, מען וויל, מען ווייסט נישט ווי לאנג מען האט נאך, פארדעם דארף מען קויפן investments, זיך קויפן assets, אזוי אפילו לאמיר זאגן אז. וואס איז דאס assets? Assets, assets מיינט קויפן זאכן וואס קען וואקסן געלט, gold, אה, וועגן real פרנסה. estate. יא יא, מען דארף יא, אבער נישט נאר פרנסה, איך מיין אויך וועגן די נפש. יא. וואו איז זיך א משפחה מיט קינדער מיט. דאס איז די חילוק צווישן אמעריקאנער און א Israeli. ער זאגט יא מען דארף קויפן assets, געלט, מאכן געלט. און ער זאגט אויך אידישקייט. זיי פרייליך אליין, און זיי נישט תלוי א גאנצע צייט צו ביסט דו ביסט שטארק יעצט צו שוואך, ווייל קיינער פון אונז איז נישט אלעמאל אויפן דאך, יא. דאס איז די חילוק צווישן אמעריקאנער און Israeli, וועגן דעם זאג איך ס'איז בעסער צו זיין אין איזריעל אלס א די איד. לעבן ענדיגט זיך, מען ענדיגט זיך ביי די אכציג ניינציג, און ס'דא אזויפיל וויכטיגערע זאכן אין לעבן. לכאורה. יא. Who איז די best זינגער וואס דו ארבעט, וואס דו האסט אמאל געארבעט מיט? ס'אזוי ווי פרעגן וועלכע איז די בעסטע עסן. ס'דא ice cream, ס'דא פלייש, ס'דא יעדער, ס'דא א זינגער פאר קבלת פנים, ס'דא א זינגער פאר shows, ס'דא א זינגער פאר מצוה טאנץ, ס'דא א זינגער פאר מאדערנע חתונות, נישטא א תשובה אויף די שאלה, יא. די question איז וועלכע דזשאב איז איז אויסגעשטאנען פאר אים? Which job וואס ער געדענקט forever? בפרט איך זאג מיט ריזיגע זינגער, יא. ער פרעגט אזוי, פאר וועלכע גרויסע רבנים האסטו נאך נישט געזינגען און דו טראכסט, הום, ווען וועל איך זינגען פאר יענע רבי? Wow. א גוטע question. איך האב די פארקערטע קשיא, איך האב נאכנישט געזינגען פאר קיין רעבעס. איך האב אויך געזינגען פאר אלע. פאר אלע? פאר בעלזער רבי? שמילי, האסט אים יעצט געפרעגט א question, לאז אים טראכטן. דו האסט געזינגען, יא? פאר אלעם. פאר קרית יואל'ער רב? פאר אלעם? יא? זיכער, יא. אפאר מאל. Nice. איך האב געמאכט איינמאל, ס'איז געווען א חתונה אין ארץ ישראל, און איך האב געבויט אזא קאנצעפט, עתיד אני ווארד, זאל משיח וועט קומען, און אין יעדע שטיקל האב איך אריינגעלייגט א סאטמארע ניגון, א זכר תורת משה פון סאטמאר, און אהרן הכהן א ברכת כהנים פון סאטמאר, און די לעצטע שאלה איז געווען, וואס נאך זאל משיח וועט קומען, אוי ווי גוט און ווי וואויל וועט זיין, ווי דעמאלטס וועלן אלע זען אז שיטת רבינו דאס, און ער האט זיך געקאכט מיט דעם פאר צוואנציג מינוט, ס'איז געווען א, איך בין געווען מיט אים אין לאנדאן, איך בין געווען מיט אים יענע יאר כ"א כסלו, איז געווען מעמד יובל פאר קרית יואל, מוצאי שבת, איך בין געווען דארט, און צומארגנס איז געווען כ"א כסלו די צווייטע. יא, ווען דו שטעלסט צאם א medley, אינטערעסאנטע קשיא דאס, פרעגט ער וויפיל, לאמיר זאגן דארפסט אויפשטעלן א א אם אשכחך medley, פרעגט ער וויפיל וויפיל אם אשכחך'ס האסטו, הייבסטו מיט צוואנציג, און וויפיל פון דעם פאלן ארויס אז ס'בלייבט וואו, דיר ס'איז א איבער. גוטע שאלה, ווער פרעגט די שאלה? ער רופט זיך איזי גראס, עס איז איזי גראס. אה, ס'דא ס'דא medleys וואס איך בוי אין א פינף מינוט, און ס'דא medleys וואס איך קען בויען אין פינף וואכן. וואכן? יא, ס'דא, איך וועל געבן א דוגמא, ס'איז געווען ס'איז געווען א שבע ברכות פאר הרב מארגענשטערן, נישט מאיר מארגענשטערן, ירושלים, וואס בערי וועבער איז זיין חסיד, מלכות האט דארט געזינגען מלכות בערי, בנצי קלעצקין, חסידים'לעך, צבי קירוב האט געשפילט, איך האב געמיינט ס'איז א פשוטע שבע ברכות, מ'איז אנגעקומען צו דארט איז די שבע ברכות געווען פאר א יאר בערך, אנהייב מלחמה אזוי, און זעהן א שיינע stage, ממש געבויעט שיין מיט בלומען, מיט לעקטערס, און ס'איז געווען אויך נתי עלבאר דער וואס כאפט ווידעא אין ארץ ישראל, וואס איך בין סתם אסאך שולדיג פאר אים אויך, דארף מען געבן א קרעדיט, און איך זאג יענקי לעווינגער, יענקי לעווינגער איז דער leader פון חסידים'לעך, אז א שאד נישט ארויסנעמען פון דא א ווידעא, קוק א שיינע stage, ס'נישטא, ס'דא cameras, ס'דא אלעס, okay וואס קען מען טון, מיר זענען שוין דא, נישט געווען חזרות, גארנישט געווען, ס'איז געווען ליל שישי האב איך, נאר עפעס, מיר זענען שבת פרק, האב איך געבויעט א פרק medley, ס'דא ס'דא א, קענסט זען אויף YouTube, מחרוזת פרק, איך קלינג בערי, בערי קומסט דא באלד, לאמיר מאכן מחרוזת, איך פרעג אים, אתה זורם איתי? פארסט מיט מיר? איך איך זאג דיר אריין אין טאלקבעק, ס'הייבט זיך אן, אלוקו די לה יקר ויסו, פרק יעשו נאך, שפעטער גייט מען פרק יעשו נאך, ויסו, מאזשיצע פרק יעשו נאך, באבוב גייט ארויף ארבעטן פרק יעשו נאך, פרק יעשו נאך, פרק יעשו נאך, פרק יעשו נאך, אלע פרק. שוין די מעשה איז שוין, דאס איז די מעשה, ס'איז געווארן א ווידיאו אויפן פלאץ, אן חזרות און גארנישט, פשוט אזוי מיט די talkback, מ'האט געמאכט שפעטער אזוי, ווייסט דאך, מ'האט מסדר געווען געפיקסט די אלעס. מוזיק. talent, דארף נישט וויסן talent וואס over מ'קען אלעס fixן. everything. זאלן זיי מיינען אז אונז זעמער אזוי spot on live on the job. So דו האסט אונטערגעזאגט פאר בערי פאר בערי זיינע פאר lines. בענצי אויפן פלאץ. מורא'דיג. איך האב עס אויך שוין געטון ווען אסאך מאל יואלי הורוויץ האט אונטערגעזאגט ווען איך האב נישט געקענט פונקטליך און און יא, אבער ס'פארט. יא, אוודאי אבער קענסטו. ימי בראשית למשל, וואס זינגען דריי זינגערס, די עולם ווייסט נישט אז מוטי שטיינמעץ מיט מוטי וויזל מיט זאנוויל וויינבערגער איז דריי סארטן מנעדים, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס, לאמיר זאגן מוטי זינגט אויף א אויף א A, מוטי וויל זינגט למשל אויף א D, און זאנוויל זינגט אויף א G אויבן. but זאנוויל מיט מוטי וואלט נישט געקענט וואלט געקענט שטימען, ניין? ס'איז אויך דא אן אנדערע האלבן טאן צווישן זיי, און כאילו צוזאמשטעלן די דריי צוזאמען איז א עבודה, און נישט נאר דאס, ווען איך מאך למשל איך האב א מלאך medley, אויב איך נעם איך, פרעגט ער, נעם איך אלעס, איך שרייב א מלאך, איך נעם אראפ אלע סארטן א מלאך, דעמאלטס okay זאג איך דאס גייט אריין, דאס גייט ארויס, דאס גייט נאר האלבע ניגון, דאס נאר די פזמון, דאס די ערשטע פאל איך בוי אזא. אבער איך קען מאכן אז די המלאך הגואל אותי זאל זיין די ערשטע, און די בשם אבותי וועט זיין די צווייטע, און ס'דא המלאך הגואל זיין, איך קען שפילן ווי איך וויל. ימי בראשית קען איך שפילן ווייל ס'גייט מיט א סדר, ס'הייבט זיך אן מיט נח, אברהם, יצחק, יעקב, ס'מוז האבן א סדר. און די סדר דארף דארף קומען צוזאמען מיט מוטי וויזל, מוטי שטיינמעץ, און זאמל, און אויך זיי דארפן האבן, איך קען נישט אז זאמל זאל נישט זינגען יעצט 4 מינוט. דאס איז אויסמישן, ס'זאל זיין balanced, יעדער זאל האבן זיין כ'האב געארבעט אויף פלאץ. דעם 2 וואכן, לאנגע שעות, okay דער וועט אריינקומען דא, ער וועט מאכן א אייער מיט די, און דעמאלטס וועט מוטי וויזל אריינקומען מיט די שנעלע, און יעדער איינער דארף א שנעלע און א שטאטע, און א ערשטע פאר א צווייטע. ס'איז אסאך ארבעט. יא, איך ווייס נישט, דא נעמט מען אקאמאל אדער אספירין, וואס נעמט מען דא וואס איז דא קאפ ווייטאג? ס'איז דא זייער אסאך אזעלכע, ממש ס'איז געווען, אבער ברוך השם ס'איז מצליח געווען. איך טראכט אויך ווען ס'איז דא א וואס דו מוזט צאמשטעלן פאר א child soloist מיט אן adult האסט אויך די זעלבע פראבלעם, זיינע keys און די adult keys. זעלבע זאך, יא. יא. שוין, פנחס ביסט זייער א באטאמטע, געשמאקע, נארהאפטיגע נארהאפטיגע? אינגערמאן. פיינע מלאך, שכוח. יא, איך האב געמיינט אז דו ביסט שוין אין די ביזנעס at least 20 יאר, די סימבאל פון מלכות קוקט אויס ווי מ'האט עס געמאכט אין די nineties אדער איך ווייס, איך פיל ווי אלס בחור. Oh. Alright, זעמער done. ס'איז געקומען די צייט, זיך צו געזעגענען. קיינמאל נישט easy. איך וויל זאגן thank you פאר יעדער איינער וואס דא געווען פאר א קורצע צייט, פאר די לאנגע צייט, פאר די גאנצע צייט. שכוח פאר אלע likers, sharers, subscribers, פאר אלע members, פאר אלע commenters. שכוח פאר ווער ס'האט מיך אנגעצינדן אויף א tab. אפילו דער וואס האט mute אויף אנדערע tab. I really appreciate you everybody being here. איך האף ענק האבן עס enjoyed. איך האב עס definitely enjoyed. Yeah. Thank you everybody. Have a lovely and awesome night. We'll see you tomorrow morning. Until then, peace. Be good to one another. See you tomorrow.